Ensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsiguro y'emirubo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebise itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobunchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabokurigirirwa na kiro muntu. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde asoko twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation aswago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko My name is Albert Omariba.
I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Amoroni gagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge cyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulenge tali nchirende onsira akrobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache
Tebone ng'ombe bune yengiya. Gaya konyana simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya gukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwama buya. Beka chibuti imokio bokombe to semogondo. Bweli nebisumu ime na Pathwell Machine. Kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekeroture semia mange kwa saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine. Asomoro bere oberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse. Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendo tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabaku yaetera Nchekera na ibore twe unango tebiwa ndabona ibore tukinde buya ngakina buya ekera na chiwe ke miaka star ngachaka ndifero po muira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bumuguse. Eye Yensoko TV oboroso bumuguse. Gusine mwambie ndengia na inde tukumirana sembeo wiki ya chakira senchira erengi ya kigima litukerigalia 25 asumutinyo gatano omwaka bwechile fubere 25 na ribono kugena kwa nebuna kwa bo kirubya guseri tukuria gombia lya chakire mwambia yabono no nyene weekend engima weekend ya gombia ya renge ase mirubiri yago ase bari baringa sogo sasima ase bari baringa ase chisabalia ne mirubiri ao ase obugimo oboiga na ndine mwambie ndengi ngo kwarigania ase wiki yeiga koiga ere wiki yo mwerio ase umutienyo yega ogatana katokoro umutienyo yega tosasa umutienyo gatano na rimo katokeritwa Kenya sai nambia mone mambia yabono ase ogotobo kirabogoro kugena kwa nebuna naye kurasa semo yago nambiyole tosanga subwa mogo chakera bono gwika chinsa chiria isato nechida ikange emerongo etatu asomurubiri yega gwensoko bwakire litriane Ishmael Mogera tosanga subwa mogo etera senchira yo motandao bwekerero Facebook roboga sensemeria ya YouTube Yensoko TV ne mambiyege nambora tumeke ase
ujumbe yage nyenge na boy gwaka esimi gere notice ano na ibere isano na isato isano ne mo mara gatano omweri ubeka isato chaka gutuma ujumbe yago nyenge gabwe mambia ya bono ngaikwa bokire kurwa emambia ya bono na kie weekend yago yaringe na boigo na kiwacha kireri tuko kereke togoswa asubwa ngokoso yoyo mu babiri batatuiga eritoswe asubwamo emambia ya bono nchikosome ujumbe yago nyenge asensemeria SMS na boigo asensemeria WhatsApp na boigo Facebook na YouTube chonsi kiujumla igo chaka kubwatuka ujumbe yago emambia ya bono kerongo chaka subwango mono uyo kurukwana nere muravero Mbia mono asogo so imi yomuro birwen soko bwa kire mambia bono ritukunelia Jumatatu agoteba Veronica Martino Ochaire kurwa sesemo ya tabaka pamoja mbia mono hansemo kurwa sesemo ya tabaka kutoka sesemo ye bunge ya South Mugrange mambia ya bono asoko make register gose asogo so imi emambia ya bono na bana bonsi kwa bariganirie emambia ya bono sesemo ye ndio kurkunanela Lineta Cherono na kororire mambia yeiga kurwa sesemo ye Kerenyo county ne ya Nyamira. Good morning na kibwakire aseri tuko eriga mamake Rutha kurwa ensemo ya Mabiria watching live bwakire bya no rime yomurobere komo gwika omwero chinsa ni sato nechidaika 30 no omwero Bonfecha mobisa kurwa ensemo ya Mosocho karibu sana emambia ya bono Bonfecha mobisa asogoswa ime yomurobere wensoko emambia ya bono ritukerigalia Jumatatu Fred Moga bwakire bya kurwa St Peter za nyake nyomisia secondary musical oyo kurukuna nere Fred Mogamo Turi amo na Ruth Mura aburabo akwarigania emambia ya bono ekerokere togochaka ase obwamo oyo kurukuna nere Innocent Onyango mbiamano asoko so murobire yumate yekoroteke emambia bono Innocent Onyango nero gochokorete murobire wensoko bwakire lakini ase liare roliende iga tiango neraranyora omotimo komo kena nenga kinde ntoendera kombira na sabono nigo imo kurase ensembe yomyamana Innocent asokubati murobiro iga emambia ya bono Janet Kerubo Freddy Kabuga kutoka karantini Gesima Wara no lime amo no muryogo Janet Kerubo na no mwana Ian Ogaro no lime goika omweri uyo kurukura nere Jessica Mora ensoko bwakire kurwa pipeline county ne ya Nairobi asomucho yiga o Nairobi emambia ya bono batokonya gusanga ase obwamo uyo kurukura nere Enoch Mochere. Good morning okoganeria Barnabas Kebaso alafu Bartolomeo Momanyi alafu Mosurubege Susuna mamaka Ruth emambia enyororo krit kurigo chaka erigaria Jumatatu Kerade Dennis Mosurubege Susu good morning na kibwakire emambia yeiga kurwa semo ya Nakuru county ne ya Nakuru Salams county ya Nakuru kwa Salams Club wika Gachuba igalia Sobo Kefason Onsongo. Good morning bwakire bya Kefason emambia ejega na akororire karibu sana kurwase county ya Nakuru kurwase county ya Nakuru mwasoire babire inseyo mo governor Susan Kihika hali iko namna gani enga kingo chirwe katuko kwandira mangana yobra ya magendera yagendere tokoreka nemambia yabono kurase semiyo naro mochiko totebina nana yagendere mire mongo koreka nere go steri go korekana na kiyo bokoreri bole ayinto chiko ya murekera badaye missed call Fred Moga bwakire byako mambia na kororire na ikako gwaturagaria amona Lineta Cherono. Good morning nemambia dengi atogosanga ase obwamo bogara se ujumbe nyinge naro napokubatuke ujumbe yago emambia ya bono asebaria mu asoire ase ujumbe oyakuru kwa buna nere omugiki Jackson Atuya kurwa riomolia ako akwarigania mambia bono ekerokeria okwarigania omorugiogo Hailin Atuya na abana Belden Omayo Helen Omayo alafu Milosephic Posibori Newton Major Lydian Kerubo Bildad Atuya Macmillian Nyamoita na Yvonne Kerubo abunabwo akwarigania emambia ya bono wetera ase ensemeria ye ujumbe nyenge boigo ase mutandao o Facebook naro. Good morning bwakire bya we got bana
umwaturi agoteba na abantu bamitoboka boka emambia eyega kerokeria togochaka asubwa mono nyenase okwerigeria ritkoritangania asensemo eria y'abakristo bakorateba na tuganiri korara ritkoritangania ritkoritana Yesu tararite nyasaye tararite ritkoritangani kurende aste gutumuka ritkorira rya gatano na kabiri ritkoritangani Jumatatu no kuboka usekuboka bono mambiga erigochaka gwetuma gochaka gwekarakaria gochaka kweroberi gosoka guchia emirimo asa abana bari babokire emambia ya bono kogenda ase chiskuru na ini tukubaganiria ama yake rokeribono etamu egendere tentu chukulie na yuo badaye na kiamangana hikisemiare gwikira bono gwiko kuna nere Charles Luanga omwalimu Charles Luanga kurase county ya Nyamira Kenyerere basement well represented Monday loading oyo kurukura nere Weldon Nyaure abunegati ya baria oyo kurukura nere Charles Luanga okwarigania emambia ya bono oyo kurukura Sylvia Mora alafu Lavie Kwamboka Jacqueline Kwamboka alafu na Rafael Misuko good morning se emambia eyega karekerito chaka kusanga so bwama useri tukulia chakira senchira ere endonge kegima good morning chendra gotuma ujumbe yago gwetera se umutandao asensemeria umutandao Facebook and Soko TV asensemeria ende ya YouTube na Soko TV namba ya mawasiliano nigere noti isano naibere isano na isato na momara gatano omwerio beka isato bwoyo kukunere Jessica good morning bwa kiribya na akororera bwo emambia ya bono asogoswa ime yumurobirio asiritko eriga ya Jumatatu ngandira kubatuke ujumbe yage nyinga kerekeria tukumanyanya usitukunya gukwana niga emambia ya bono na ki weekend yago yaringeni manye tena asense meriende abantu bari no mugoko sana tingane tikuba kwanire emambia ya bono usitingane tikochega nigongocha asubu yangu ntagete nchake wiki asenchira erengia lakini rede congratulations ase obobwe mwanyorete ase bari barabatiotere mu upira nimete wiki yegani gera chiebe wiki very busy osera chetu aramangana amange abuno hoyo kurukura ne Innocent Onyango agosoera ime Innocent tingane tikogochegia korende nimate na abuno agosoera ime amo na barari bamituna babo Clinton ondige galia balia barabatiotere libe timu area Arsenal no bubuyo bonene mambia ya bono mwanyorete obobwi egekombe imubwate bono kende rende gekombe mwanyorire inkige kubwati bono tiatose bono asemero mona so kweri na kwendera na mangana ande amange elio gibora se wiki yega na bulira acherere bali nyinge korende na kierebya to story kiani yake igotalie na chega mono uyo kokora nere pilipili hoho good morning Timani kurensemo ya Timani tuned in alafu uyo kurukuna nere Christopher Atandi na akorole naye abuago tena good morning God is great agotebara nyasaye nomya wa soire ime kurensemo ya Borangi Kenyambi amo no murugia Lydia Kerubo Sheila uyo kurukuna nere Matiangi Moranga Mikae mama Mungina amo na tata Moranga pamoja goseno aleme goika omoerio asesemo yende Jones bundi amenya Korwa Karen county neyega ya Nairobi gwikanya isa bogichora good morning bwa kirebya emambia eyega buna ya chakira se enchira erendonge chitarikira 25 mutienyi no yoga 5 mwaka bwechilifu ibere 25 na rimo tusange asobwa mo chakira bono gwika omwerio bwa kirebya gari tukeria Jumatatu asomurubire yega bwensoko bwa kire gendra gotuma ujumbe yago gabu gendra gotura babere batatu bariganime yomuru batebana abatebina engakieri bono yaikire aseboro nigo tokoraswa ase umutimo komoke na nyuma y'umutimo komoke ningirane na yanda mange na mono kera tuguchukumenya na ntaraliaya agendrete emambia ya bono eliterane Ishmael Mogere Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagaria bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Amoriri nigagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore witanga kuri wasari nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oboroso Bumogusi Eje Yensoko TV Oboroso Bumogusi. Karibu neno mwanchu mworigerere bw'Ensoko TV mambya ya bono chidekere 24 chisa 12 chia bono mambya chisa ikundi chiko minyoka buchirete 25 asa uchakorigereria aliagendrete mambya ya bono na mana na mono ase okorigereria alia bwatikaine na bana nigo abana bari bakwiburwa isiko yenyomo nigo bagendrete gwetera amakongwa amange engaki bagukina kurenda bange babo nigo na inde bagocha bamesa asubugima bwabo nonya bakubwatiranigwa amo nebitange binge ase obugima bwabo ngaki mambya bono tokumurekera omosae gose omwana moke omanyekaine bunanere Wycliffe
asiritira kukunanera Wycliffe Omariba uyore oyomo oibwe sokirie na kurwa omugano yegoro ye sabari obugima bwaye iyo abwate amakongo amange ayo amwetanaine chinga kibono abe aesokirie na gusaba obokonyi bwoko musira irianyareka gwikerania endoto yaye mase mongo tiango tarariria omugano ye noruri oyo na mono asense muyenda gukorera kagusaba obokonyi mugano ino mokongu sana gegara nkuinyora yana una na mariga tuna into birentara mangana na arito gwetere megisika bono akina beko boburu abantu baminda inche bogima bwane na cyane kirena bakana ikirega bakana akire gwetenera ku bumonto monene na yaitera mangana makongu sana imeyo mochi okebirigo onyamatuta ekaunti ya Nyamira nkonyarana na gwikirifo Mariba kare kibago kyaye kya botambe kya bogendia wepigipigi niga komanya buna obogima bwaye kurakara umwana omoke tiboraba bwa botambe kalengana buna mamu mwabo niga mwiranete asenka yabo Omariba niga bwatobare mu bonsi bogotebalia makongo anyaronde na asenka iretwe na mamu mwabo nyora rende nyasawo konyire kwa mnyoka mnyokire kwa nyori kende gwatena yaye ntanyu maruri ndagora kende tiangira kango kaka ndutesiko garende mambi gakora gentoki kangonye oje kurutabo kwanyora umongino chiro pikiri kero kendo kabutoire boti ose kero kendo oniri goko mugori otena ayo maita igaterese ino rentanire so gento kora ta ukona monongo kenyoro na iso nje bona na igetenga saru kurwa se ito mama ndangiranete ngata goruchi ombanje atagorutwa abantu baminta banyakenyoro mbamanyete nyono mugambi na maita abantu mbamanyete tana atemete koreta abantu nganyara rende intubirenda ntoka niriko nyoma so bwin nabwate bintu konyona ara gorogorire bintu nyono bombori bobere batatu bintu byane bikaonirwa enyomba yarenga ororere yarenge yo mungina babo sireta gantigire nyomba kare antigire nyomba finally nyomba injachite gataguru ngategwa ebone gento kora rigise inogende gagukina tachiti kogenda masomo buya gwetera buna ebitango nebinge byarenga aroro kurendera kana chikina gyo kuriye side haso eliagendererie nonye nabo obere kagusira abana bamwabo bali barabake abu nabaroba monchokere nonye nekerere ruete ko basira samasomo usena baruma mbimba mu rusyo bosoku egento boy gagoteba ke gusegeto no muiboli yaye yama kunyareka no mwana ina amasomo yo kenga ninja kamasomekera ngo kara mujango na mugura bake chi uniform uma wakire simya una yakerenta kanne kirino maite seino no mbono toro jine pa sano manyete seito aiga otamanyete seino bakana gwakare ngana myake yonsi yanda ne kerentane karua rigichinseino Omariba niga goteba ere tariko egwibaga kwanekende yonsi asenka yabo yende yakora abana abagonta itarikende twabona no buri mubajete koninga jokana na abaito moni oburi murende tucho tucheirende umajukana yare no mugambe mbwati simbo tojo komyo no mugambe nena eteketi atua tokamyo gotini oburimo lakini nda faida nimbange ngerete kero bandete na eto bente ko buri ma ene kerentani na bana bagasoime bonsi kagendete gwetere mechande yonsi niga konyora chinga kyare kora rusana ime bakabwakya nenjere yako minyoke bune sesa ko myoke gesira no morondu ta minyoke narara chichaime mbure yema gotubutuko toka na bona yo goturure chaime otabwati aso kora ngendoki aso gochi in fact ingonjo kana nangonjo kana injuka kenda so barende so bana ende bamagocha bareta mangana batana mwana riyo mwana ibobe moseja kora ngendoki ngachandeka in fact ngachandeka na byari wikira nyone njara rende yakoruma ete muntu tabwati aso gochi kwendie pikipiki obeke jibi gwaso tu bona no komnyoke bune mukimbisi bara munike susu ngachandeka sana na gonjo kana nyone ndagera yo konyore nyone chayo indagera igobeke mun ego sinya asokora kwaye ogochecheri goko wonsi nigo gukwigererwa na ngina uyu tariko beka bikoroto byaye buya amangana boy gakubwatisiwa na mengo nyancha kuromonya gitinga heritage county ya Nyamira segie no mungino onye segeta mano mwagati ni bobekera magoso nsirendo nyo tagorete nyo nduambe etagante gerendani ke karubone lakini mungina ne rubata mangana yonsi ngigeko eri kuru kwekerentane rikuruka umuntu okogereria amanyikana muno na indi yagenderera no mungina nero manyete nkiria rwito mahito musacho ri umunyore ti umwana uyu oika oso akwikora umuya so musacho uyu otebo umwana uno mubitari kuyigutari gokoraki egero mwako uyu asacho muya mwanje umanya kuna kurukia jimbu ichu chiacha koleta umwana uyu che kurukwekerentane na abana bamwe abana ende ngimungino yebulite no mwako uyu bacha guchayo umwana uyu bono mungina nayo manyite kubwatania abantu aba aibona nayo manyite kubeka go balance abantu aba irieteri abangina baminirio yorigosira pi abangina basubati amoko nyuma mwabake kugwakire ase wakire no mwana mwemba bire batatu kwanyorera abandalia babwatani
aye no mugako no yumanyite chinsoko tebi mugako igintu igu nyuma ataraso Burundi obo natemete kobere meche kolende ngina kabaga kumani ya matiyu gatagete bamuseli ngamenyo mujubo mondo kana abanyamenye mujubo mondo rende egaja ikero mongena kaboko ucho mujuyo agatayo mondo yu na gento akora mwana museli kurwe gari asakora gendoki asako genda asaka kobrenga ento tutinde ke morusia agatacha goika mujuyo kabere mujuyo na jitu muture tubwe kenyoro egadende gento ke gare tariberera final nganyora rende ngare takeriberera ngajanga ruoro na ruroro na nakiri garende na nyasa nkonyire na akire konyora ndo musamario muyo nkonyire pipio ngore iro muntu narongorete pipio musamario muya bono ngono wakanira ndi ne yeroni wakambekere deposit ngandete wakana na isire ukura unere botambe amakongwa ngabunaya naragutiria abantu iri baeta subugi mobo igento boigo maliba nerali no gosemeria buna mambe yaye na beko benkia kerentane kya minto ngere kerisiko garia egase anyene muchengo okore ndugu egase etome mono riyebesa nyasaye natubwatise nyoko konyara nyore kaginka kandandega ogore no beke nyomba nyone ya masaku igo nae kwa aserindo nyora so gutugutwa niga kobolia ondoranyare komusira gwikatwaro muchaye nabo akoiranirie buya nje nako sabo onde oranyare ko support yande ne mono nintete nyora kaginka kandega nanje nduko kane oso ndo oranyare ko support itimete onyara te muntu na igwe na bo yani ase muntu aranyara asare yagi mete ko bako kubwate asoko yagi gwikira nabo ngotanya mbia mono na nyasaye nabako mukonya nabako mubwatisi otogosabanga abana kokwanyumira omusubati ule no mwana manyanga musubati uyu omwana uyu noyu ise koba nere bweka nere ko bunya mwando ise koba omwana uyu okinire buya nere ogukurenda igo egento turatike buna bagaka bagusi no gotiga kitabauti omugano ogwikirifo maliba noyo masemigane menge itari gosoka teneni eng'aniye igoro y'abana baiboire siko yenywomo kegendete kogikerwa mono ni amate ya mwamugusi ensemo ya 2052 nabo iga 53 yerichiko lya Kenya lyo mwaka bwa 2010 nigo ligochika buna abana bonsi nigo bareng'aine inse yerichiko Vincent Monda Ensoko TV account ya Nyamira Are na yo watikene no mugano o Wycliffe o Mariba ase county ya Kisii amatuka makema yo MCA we ward ya Ichuni Wycliffe Siocha embana we sokia na kumaramu murugibo mo gabara we county ya Kisii omanyekera serieta Mei kwambukarati bunanere osaritie osaritie go taikira nigwa obrayo byeme county ya Kisii ni gobono ensemo yabakungo kurase county ya Kisii na we chisemo ase county ya Kisii besokire na kugikiria chinkwana chomo MCA Wycliffe Siocha bakoragwa noyo korigekero ky'Uburayi asensemo y'abasubati Daktari Sara Nyanya nigo baganire mu MCA Wycliffe Siocha gwasokia na gusaba okwabera abangena bo kurase sub county ahime county ya Kisii bakorawa noyo korigekero kyobo women rep me county yo moske Dr. Sara Nyanya nigo besokire na kugikiri nkwana yo MCA we ward ya Ichuni moske Wycliffe Siocha mbande sokumuramo murugibo mugabana Mei kwambukarati na oteba nigo akuborwa maskani go cia saba kungu ntugo twachira amuna abakungu ikiagera omwana oyo etaniri koramo mongino ito fast ready karanche tabase kwibara ame fast ready ikiagera na manyete ng'abakungu no akorwa igo nere ritanga nibwera mire ikiagera no aruete so mukungu omukungu tari yaro guchiko matebera muna agokore gasi amang'ana ari agoteba ng'omukungu nero kobekere gabana yeite tuani ng'a nero komotebia ere mukaye nero komotebia yagochocha gukwana atwara amasikani ahorokia amasikani akoreta abantu moyo inkio tari komorwaneri bunayo omusacha no musacha no mongi no kodingera chinkundi okodinga tishati omurame no maete nabangi na toigwete ngwanchoro so karaboto tene nkio mongi na first lady akora yes first lady we mama si egase to kobera nyomba bageni bache tubageni biya tubageni tubatebi pai chinga kichicho niko batuguteirare engana buna hamugabana muno muryoye niko bagukana kumusira Dr. Fred Matiang'i asokobodi kiro kyobara ibwensa sibarabatebre niko bagusira omwana oyo korwa sorogongo rwagusi ekero gwachire mumongi na kwarageire takorwaro gakigoko tebana taro muchiuria bonero rusiri ororo chakire kuramo mongina
omotebire bakanga omonto okoro kumatiangi umongina bakani atachi kobe president tiga manyaiga sio chamanyere no yo minto matiangi no yo minto e question yo gatatebie gitoko korera matiangi tiyo kera bana ba minto intutumaite gitoko bakorera nigo bono bamuborie gusikari chiko ria basubati na kumugania sikaba kungu na korendo monoye tagusaidia sabaire gakoragera. Tunataka kuambia bibi yako pia akuje kwa wamama, ajiunge na wamama hawa, tukatae maneno ya ya GBV sababu tunaona wewe bado unaendelea kudhurumu wamama sababu bado hujaheshimu wamama. You were elected, ulienda kwa induction course, ukaambiwa tender equality to the assembly na kwa watu wote. Leo hii wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kurecture Mei? Mei Simbarati tunampenda vile hako. Huyo ni mama, ni bibi ya Simba sio bibi yako. Tafuta bibi yako umuongereshe. Wane yezu taketa korenkelina ki asikomongina Osimbarati e constitution nere kilianga e kare representative je gwade bwata mararamisi ngaye koira onyairira se press that is why na tutu achira se press to komatebinga omwana ominto tali aso kwebereria sikomongina tosike asikwe nigobono bamuburire muskesio cha wesoke na gutiga kwemurungania ase mitandao na osaba bakungu bawe maskania bonya taiba nigo barachikorobekana eri kugikiria chingwana chiae. They told me even as I come here I seek that Siocha should come out and apologize to us women who are in Chunu Kingdom and who are there to stay, that he should be able to apologize to us within 24 hours or all of us will be on the streets of Kisii County. Agende abolia mararamisi aya se county atebe buna chandikire gucha se county alisa abwateti akaimbichi monda arati tuta kuripoteria Ensoko TV kuraiga county ya Kisii Nchempethuel Machin. Are nayo amate yo mugaka Joseph Makori na boigo omongi na Stella Makori kurwase ekenyerukia nyake nyomisie miye wadi ya mawawa ensemu ye bunge ya North Mogrange County ya Nyamira nigo baganirie gokonywa eri omwana obo asirite Lydia kwambuka Makori oyuwa gosomero binyagitari ase skuru ya Fafa Medical ase skuru ya Fafa Medical Training College oyogendrete aso mwaka bwo mwerio ase diploma erio banyare konyore bitoki omwana obo anyare kagokora amasomo ase okwerera kwabo chinga kibasangira na Ensoko TV nigo bayereire buna nigo baonirikere kemo erigwikirania nabo yokokonyu umwana uyenyare gakondera ni chisemi ase bono gwikira boniga esire yekire shilingi chilefu emia ya 52 neyemo ebesa eyo eganiria nyare kagwakana amanya kogenda konyora amanya kogenda konyora maigira sensemeria ya attachment chinga kibono na barabwa sensemeyo basabire obokonyi kurwase Kenya. Kwa majina naitwa Lydia Kwambuka Makori. Babangu anaitwa Joseph Makori, mamangu anaitwa Stella Makori. Kwa familia yetu tumezaliwa watoto 6. Mahali ambapo mimi niko mtoto wa pili. Wa kwanza ni kijana anaitwa Dennis Kaisa. And then sisi watatu tuko college and the other 2 are in the secondary school. They are schooling at Riomego Secondary School. Mimi nimesoma Riomego Secondary School whereby I did my KCSE at the year 2022 December, and then I pursued a grade of a C+ of 53 points. I managed to join at Fafa Medical Training College, Mumias, Kakamega County. Wazazi wangu waliuza shamba. Nimeweza kusomea kutoka mwaka wangu wa kwanza hadi sasa ambako nimefika ambazo pesa zimeisha. Sasa nilikuwa nienda attachment kesho psychiatric Kisumu, but haikuwezekana sababu ya pesa zilikosa. Nahitajiwa pesa 171,000.
and whereby walisema siwezi enda shule kama sijalipa hata half of it. Kaki maneno netigaba kune abaigurire chinchera kaki mundu userio mwana uyo siku abanete kogende sukuru kuri Jumatatu abanete kwenda attachment haki tukurigirira ni nyomba taba machara haki mwana bwiye kolirire tabwe ati malembe mwana bwiye kolirire twachire korigia abayimbai haki nande nyasa otebire iga sigetabu kyemerengani ngabali bakurigireria batakana tibagutibwa kaki ndolera mabe kaki naitaira marigase muri kaki na mongonyo royo bwieka egerasira babande nimbwate secondary abana batatu nimbwate college bado batatu mutuna magagatimbu ati mugakane kibarua kirituko chinyini na chichuga somyo mwa abana babonsi mbia mano nasabira singinjo ambara bakubori Adams oyo mtoli sosa abakubori ekerogo oyo mtokuru na akuru kaki nasabire arama kaki timotiga mwana yabere siku egekogera tarincha gokonya kaki nese yonsi bono ikira asa gukura asabara ibali nyasa kuna bagonkonya na ba masabiki onsi ase nambeye mo gotomere 07 460 929 72 elite rigo chastera makuri. Asase muyende umugavana gwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo akorire gikaro na kumira namo n'abatureti kurwase ebinyoro awime county ya Kisii ase aireri baga koerera igoro yemerobiro abwati amagendero asali ekeranira boigo arachi gwikerania asensemo y'abatureti nigo barure okubore gucheso umugavana Paul Simbarati ko ene kiabuna nkonyora bare engeria yabo yakera omutienyi chinga kiboigo umugavana Paul Simbarati nere airi chinga kicho kwanira igoro yobo gwachi weke wanda kia mabere na boigo asairere buna nigo abangina ababura kabara chikwenyorera emirimo na kubabolia banyare kumosira aseganga ya yokwera nabisi asentunda ya kabere nani kwa toyo ile uniform tubwa ngoje chikara chira moroche chikara chira chikara kia tutage tochirusio tobe uniform. Hallelujah. Aya evidence kan kwale evidence kan nare tutana korora lakini ya kodi gasi ase Kisii county atotaye na upongeza na oyugu chikocha erenkiara arete kwetani simba impatake tege ngeko batambua ekero bari michimega iga ebi dobri biko kuna ebi bandi biega chikose name tags omongira gasungete iga na ndali ni uniform iga gosikwa na ono kalise nyumba ya marua iga gosikwa omugabo noito ni matero mane muole amali etangwa tomere tu chi uniform tipi mukisize mbali mbali abagaka abana bangina babeke nechibuti bagwetera emesosino ime yanda kora bono gokolera iga abagaka nabangina baje tukulyana batuleti Moses nyomba gaba noito nane nkoira nare ntabega no mwabere busongo gaiga gosegusi yaitoga nje no mujumera ngi Nairobi muma yatenga kikusi yaito yarenge ebasari abana njarengo na rule bono iga mpako mwako gocha chirengo cha kurwa bilioni yemo nukuteyemo ye basari kibese Johnsby aba mraba kana bayengo chimenanza kibese kina ira abana baino na abana baba mraba mino baguchire school gaga iganya muri gere cyabo gakabari maye obwa gachimbo libogendere to erine factory ya mabere to korosi ororo milioni 300 amabere abanyali bali mbarega abanyali bali nabakuru amabere amange be prepared we komote nyokiana tuanzire kura amabere elite yemo at 60 shillings mabere ayachega iga arosigwe apakiwe
agende toye abana baitu ba grade 1 ECD grade 1 2 3 4 5 and 6 abera cross kugaiga bantu bakori kugaiga nkaru 200 na kando gari twabekire bakery nande nkwaga cyane ki bakery ikominemo kere constituency ebwate bakery abangi n'ababuraka baho cyokore gasi ororo ngasinde bose ngasintanye ntache pae kwe wastinye tati eba tangango tajango ngira barenka bango sa tindigere maega mo wanja boyo are nayo yo mo gabara we county ya Kisii kumura nabo n'abatureti nigo muroberi bwa masomo muya OCBE oberu muya mono ase oberu muroberi ogenderete kwagacha ebyegwa aho kerekerio korengana n'umuroberi w'umukoro o 844 oyo okabeire aroro korengana n'umwarimu omonene bw'esukuru ya St Don Bosco Senior School Nyabiosi omanyekaine bunanera Andrew Nyamari nigo atebrena kurwa sesemu yebunge ya Kitutu Masaba usase skuru kutoka sesemu yebunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira nigo atebrenga ere nigale oyo kabere imeye county ya Nyamira gochakia gochakia masomo yobora lyase grade keria ya ikomi a inse yekengese keria ya STEM oyo omanyekaine buna media and technology eri kwerera ose kwagacha ebyegwa ime yorogongo rwagusi abwasarure okoboria gochiase abaibole banyari gusira omurobiri oyo iga OCBE tiango torariri naraliaya akwera kurwa sensemo yae Samaria tengo kwa Andrew ogendi Nyamari mwalimu mwana skuru ya Don Bosco Nyabiosi abantu baminto ntonale okwanera ngero ekisemi semi negente kiyamono yakogera omwana bw'omutaka wikaransa omwana bw'omunde mesera nande kiare antoburabu asetinka nale koba bulinga tigato beke birangaralio n'umukito monene ntumuna abagusi asechisemi nabono ni ngakire community ya Nyabiosi biyamona ase bana mwato wa grade 10 mwato abana nabange around 86 abo togendrete na bubiya sana ase system nya ya CBE mnatuanyarorire nere tofauti na system ya 844 abana abigobora bangu mono sana nande okorora bale nerango ya masomo sana unabono kova tule STEM na social sciences na go explore tule possibility ya arts and sports science as STEM tubuate learning area ya media technology ya grade 10 abana babuate ganga yo chikoba abaralia nabarikia mangana nabatuki igo media houses inchi akerebia chiangere support yenene kulingana ntara tuara facilities lakini berure patubuate sia na nimba kere ngambia mono na community ito ko Nyaboria na boroba chip in keko era learning area ya media technology neta bete every binge sana bia bana banyare ko ba complacent numero moya kende naro chiko bori bali bale ka still tiga bana baiche school basome
ase hense mwende chigaki omurai bwense Dr. William Samoei Ruto agendera tenetaro yaye ase orugongo rwa pwani niga bamenye bense miyo besokirie na kurekerero kiabo kiogotaba ne stima ase omoyego betu kwarigonirwa no muriki omwanene Fikrin Jacobs ni gomurai bwense ase nkwane yaye aenekeria bamenye bense mo ase county ya Kilifi buna mbachikobekerwa chinguru chomolero abwo ase serikali yabekere nsemo chibilion ibere chinugutebe abwo ase bono abamenyi gose chinyumba chilifu emerongebere nenye chirache kubekerwa chinguru chomolero chingaki omo waziri we chinguru chomolero Pio Wandai airwe emirimo yokubwaterana nabo igo nababunge eriko enekia buna abamenyi bense meyo konyora bali chinguru chomolero. Kwa maneno ya stima, ni kweli watu wengi wamengojea stima miaka nyingi, na hii sehemu kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya usambazaji wa stima, na ndio nimemueleza huyu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya kawi, kwamba tufanye kitu inaitwa affirmative action. Ndio pwani hii tumeongeza pesa ya stima. Hapa Kilifi tuko na bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 24,000 mpya Kilifi County kwa huduma ya stima. Namwambia Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wote pamoja na ma MCS, ndio tujue sehemu ile hajafikiwa na stima, tufikishe stima kule. Mbali na ile stima ambayo inaendelea hapa Mnagoni, na mumesikia mbunge wenu Bwana Charo Tungule akisema, pia nimemwambia waziri aongeze milioni 10 ya watu wa hapa Mnagoni, ndio kila boma hapa kwenu kupatikane stima. Sawa si sawa? Kwa heshima ya ile mkutano mliofanya, mkasema pia na nyinyi, kwa sababu rais anakuja sehemu hii, kuwe na tofauti. Lakini hata na hivyo tunafanya transmission line kwa sababu Kilifi hii haina stima ya kutosha na tunahitaji kuleta umeme kutoka sehemu zingine. Kwa hivyo tuko na transmission line ya kutoka kule Malindi kwenda Weru mpaka Kilifi. Tuko na transmission line nyingine kutoka kule Rabai kuja Bomani mpaka Kilifi. Na kesho mimi naenda kuanzisha substation kubwa pale ambayo sasa itatusaidia kuleta stima hii Kilifi County, kwa sababu ni pahali palibaki nyuma kwa muda mrefu. Chinga kichwa igo asetare yumurai wense asorogongo rwa pwani niga kwanire igoro ya magendero yoko enekia ubwagachi wechipara ikio umurai wense aerere buna na chiko enekia alias umurai okari wense Kenya Uhuru Muigai Kenyatta atigerete nera na chiko gendereri na kwenekia buna chubwagachi wechipara weikeraniwe ime yense chinsemo chensi. Na ndio leo nikisimama hapa Bamba, nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo ya mabarabara zetu, mpaka hata kukatungwa wimbo, barabara ya Bamba ni ya machero. Kweli si kweli? Lakini pale nyuma nikishirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukatengeneza hiyo barabara kutoka Kaloleni ikafika hapa Bamba. Wimbo ikabadilika, safari ya Bamba ni leo. Lakini haitoshi. Ndio sababu katika awamu nilio nayo, barabara hiyo sasa itatoka Bamba ipite Ganze iende mpaka Kilifi, karibu kilomita 50, na barabara hiyo inaendelea saa hizi kujengwa. Jana nilianzisha barabara ya kutoka Tezo ije Kakanjuni iungane Jaribuni.
Pia tuko na pesa ya serikali shilingi bilioni 2.2 ya kutengeneza hiyo barabara yenu. Nyinyi mnajua barabara ya kutoka Mtwapa kuja Kilifi na baadaye itaenda mpaka Malindi inapanuliwa na inaendelea. Pia kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamjikumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Maambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Mimi nataka PS wangu Bwana Mbogwa yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara. Hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matano Mane kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Asensemo yende ase etare yomurai bwense nigo egatia basaye bago keire okonyora mabaga ase serikali na mono ase uburai no bokoreri chingaki omori kyo monene Fikrin Jacobs asensemo yaye aruru kubori guchi ase county kubwatrana eriko ene kibuna abasaye nkonyora bali amabaga naboigo guchaka naboigo gosoa asensemeria yo bokoreri bune nchire yemo yo kwenyorera engeria. Wakati tulikuwa tunakuja hapa na wewe na wakati tumeongea na governor wa Mombasa, tumejiuliza ni vipi inawezekanaje tuwe tumefika hapa Ganze ambaye pali inakaa pali ya ukame, pali ukikompare na sehemu zingine za nchi uwezi dhani tunaweza kuwa na katibu kutoka hapa. Na nilieleza governor, it is only possible with President Ruto. And for those of us who have the honor to serve and support you in running the affairs of this state, we say thank you for giving us the opportunity. And on behalf of all these PSS, I want to confirm that we will not let you down. Niruhusu nitume ombi, Your Excellency, to all the employer organizations, the appointing authorities of the national and the county governments. Please follow through the example of His Excellency Dr. William Ruto of believing and trusting in the young people of Kenya. We cannot push over the value of experience in organizational work, but just as I have said, and just as you said, Your Excellency, in your speech during our swearing in, that the partnership between the energetic and the experienced can bolster development. I believe, Your Excellency, it is the partnership of the experienced elderly combined with the energy and the hope that the young people of Kenya bring that can be able to revolutionize economies and a lot more, Your Excellency. Kwa hivyo niombe employer organizations, musisite kuchagua vijana wadogo katika kazi zenu. Mheshimiwa Rais alifanya hivyo na matokeo yanaonekana na tunazidi kusukuma. Huu ni wakati wa kuamini vijana kama vile Mheshimiwa Rais alituamini. Arenayo abwatkene na siasa na boiga sobo korali katugo irana sesemeria yechigo sorry niga batotoribe timu ya Arsenal bakoragwa na Kemera chapter babete bakumerana na gusanga endagera chinga kiboigo bago keire amamerani ye ligi ya Bongereza EPL ase timu ya Arsenal konyoro bobwe maiga ye miaka 22 tiango turaririo mogokobo na ki olekerengo kingani naki Gonda atebe nga Nyasaye nancha baada ye miaka 22 nane to kusaba Nyasaye tubwatesie wiki egocha Nyasaye nanjete etime goropana mondi ikatubwatero mu bisebi got tukanyoro official saa 12 ya lero nane to chimbori satu ama sabi ge itimu chinda byamano Asama litaka kulo kuisa kangale
ngona arua monyerero ngona achire go celebrate a win yo a wonderful win eyetana ko barinde abantu babere bagotosakara ogokumia incho mogako mogotunde fani ya Arsenal from Thierry Henry paka sai wana abantu bali kanya moko ngongoli bali ba Chelsea bantu bali ba Man City na inu lero karasalira moko rasalira karasalira aiga bono iga lero nigo tubwate shere guchengera Arsenal ko win English Premier League igona batore no mogoko mono no na masabiki aba origeretia Arsenal fans bonsipi nigo bare na mogoko togochengera baigwete buya buna na inchengo ogete 22 years totanya kora gekombe na intu na batoko ogete rero tuli na fans bane bonsipi Arsenal fans hoye Arsenal fans hoye ntoko ogete nande togokora korwa tumayekora nande tokerigereria ariranda nimune gekoenanwa nande ntokanyete tare 30 tumayekobogorikeria kenene pi buya mono asemi yake ya 22 years mutabwati gekombe na kiye sabari yarenga sabari yabeire nkongu togo ikanarigereria ngango jitore koira riri yaikire mutwaria nande yagwa nabeire ngo cyane kanone gento ntari kobeka munwa kera twaitirwe lakini bono nyasaye wanchire bono igana nchira akebogoirie rero na nchira bongi gwete biya no ene yanga yana ndigete rero na mentire taitongorukwe champions amalieta nengoroku kefuyu musindi bakina ndire myake menge yani na atandikire koruna kaibore tuna support riasa ne yani nko support nkorera aba mani bako nchumereria aba Chelsea aba bosi ngwaze bari yani bako ntura butuko na mugaso bako ngati nkoti ngati ni gweti morero pako mupira bo mwero ngati ngweti morero lakini bwana iga ngoko kate sisi ni wasindi sana wasindi omogoko mbwate oyo Yesu omochengo mbwate oyo Baba tali chinguru chiane oyo tato era totenge oyo Baba oyo Yesu asante sana twari togosekerwe emyaka menge abantu ba Man U abantu ba Chelsea abantu ba Man City babere bagotong'ong'oria lakini omwaka oyo twabatebiringa omwaka oyo Arsenal nero champion mbia mono gwikiraga buno tukurekera sensementa ngani kubwatkana no mugano uyo bwabatyotererwe timu ya Arsenal no mugoko munene sana se county yega ya Nairobi ase wiki yega nigo bara chibeso kia sobungira mana seri tukuriria je Jumatano ni manyete na mbaroberetie gentugete iga somucho yega o Nairobi igora somucho Nairobi nigo umucho yega obet ko wonchorwa na nigo babegete chianga chirie chimbaliri kera oyomo enga kinyone ne chipara chinde yabete akongwete kana mono korwa parelia ya tika goswa somucho yega o Nairobi no nyene wiki yega engima nigo bara chibeso kie ase obonge mono kulinde asese kurwa sense moye ito niko tukubaganiria maya enga kie yega ne yaino goka sengencho nande abange bakora tebana tu kumanyereria indi na inde gento kenga buneke nande orache okenyore kigagara achire kigekire ko boko kwago bas no koba omogoko no koba no mogoko monene asoko ligeri bari ya mogendere tukutubwatie mambia ya bono uyo kurukwa guka Onyuanki Victor na guka korwa SMO ya Bokimani Village. Good morning bwa kire buya Charles Lwanga oyo kurwa nere kefanya ribo pamoja no rime yumurubire mambia ya bono Teresa Kemuto good morning kurwa se SMO ya Karatina na akora rime yumurubire emambia ya bono bari nabasa kebaso enso koneyemo yoka digo ubwati timambia bono kurwa se ense elia ya Qatar umuchie odoha gwika alia nyamasibi ase ensemo yende krandi Dennis mbiamono asoko ndira kubwatia emambia yega unatokandira tukusanga asobwa moyo kurkwa buna nere Jess Kamura bwa kiribya emambia yabono oyinase ujumbe yende ya kabire Philip hoho timani tuned in Lamek Omarba Bluetooth senior korwa marani bonchi good morning bwa kiribya mbiamono asukubwatia Ensoko TV aseritko eriga oyo kurkwa nere Enoka Mochere
akuganiria Barnabas Kebaso na Bartolomeo emambia engia emambia yabona unatogandira tugusanga ndere kubatike ujumbe yago gwetera senchira yo mutandao gwekerera Facebook no megase semeria YouTube ase ujumbe enyenge enamba nigere notisa no na ibere isano na isano na momara gatano omweri obeka isato ga bunga some ujumbe nyonene ya mwigase obwango mono ase ujumbe enyenge oyo niga koro kwa Ezra Mugusu good morning bwa kiribya emambia eyega gotabana mama Arigisina Mugusu amo no mungino Veronica nabwo akoganiria emambia engia kira ketondera tugusanga asubu masabono nigo tokora asumiria ase chiruka kego tukwerana naralia aya arase chingazeti ase emambia yega Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimi nda Kulele tali sura krobolemi obiyo bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobo semya ekerero nechikolinga asobolemi bochete skuro nobo tigi bokumerete tebone ngombe yengiya bale ko simegete ndela ekone tikonya ko nganya kwa mabuya beka chibuti bweli nebisumwime na pathway match ile sukuri Jumaine chinse cyangwa weka chinse isato oberemi gi ekeroture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machin asomro bubole minobo tugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi ine Nugane betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka
ne betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Wala watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ubugima n'urugendo rw'atamanga maya n'amabe umusakito mbane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango terwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotefera po ngoira samagoro ekamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nimero muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi. Karibu nende mwancho mworigereria bwa Nsoko TV mambia ya bono asi ensemo eyega asoko swana guchakumurikira yara ase gazeti mambia ya bono endera kubwatu gwetera senchero y'umutandao bwekerero Facebook na bagasensemiri ya YouTube Nsoko TV namba ya mawasiliano ase ujumbe enyenge asoko endera gutume ujumbe ya gumuna twendera tugusanga ase ubwame mambia bana yara ase gazeti na bo oranyore na egentonkera bwogane tugukwanira gose commentera na bo ya yoko tumanya neli bolio liago na marigere notisa no na ibere isano ni satu isano ne momara gatano omweri obeka isato lekerekeria togochaka kuligire yare singazeti mambia ya bono ase obwango mono ase ngazeti elingo chakire mambia ya bono ngongo chaka kurasa ngazeti ya People Daily abonongo chakira kurwa ekerekeri kulira sepe ngazeti yona kuruisikona inkikerikire korwa aroro asumuno libege songo nigo erikire na Inside Gachagwa's 2027 campaign think taka kero kuli kurwase ensemeria yoyo kabere omokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua oyo asabono romurai wekiama kirigia DCP Rigathi Gachagua oyo gwikera lero iga ori ase enseri ya UK ase taro boniga yakulire ewikie yemo korende nigatebetena na beranyarikane achikubutolera etare yo inchira elinda ira na singe chaba Kenya ba moganirie sana ine ayekwa moganire neribole mambia ya bono ase gazeti yo ya Daily People Daily kuriska buneri boli nena balia bamuncho kana ine Rigathi Gachagua na mona seganga yaye yoko ligekerwo kyobora ibwense oyo konera omo seneta midu nigo ali igabwo na igatia baria bare igabwo oyo korokwa Bunanere Karungu Wadhangwa na gati ya baseneta bari bare gabo Cleophas Malala oyo rengo moriki asekia makerikia UDA bonegana rolo mokonyi asekia makeria kia DCP oyo iga no mobunge onyali nere no abekire igabo Mohamed Ali no are igabo kurigeli bchaye no ebekire igabo James Gakuya oyo kurigekero kyobo Gabarase County ya Nairobi nere ibchaye no ebekire igabo amona barayibande abange nabo okobarora isiko gabo abuna singazeti eyo ya People Daily ainaro ale kurase ensemo eyo asingazeti ya Taifa Leo engazeti yege umuntu bwege Swahili nigegote balingana li mwamu ukabila katibu wa UDA Mutoni umurikyo manene gose umurikibe kiama kia UDA Hassan Omar
nigari umuriro igoro buna yakwerere mambia ya bono engaki abwatuka amangano se chinkwana chiri abaga kubwatuka chinkwana icho korengana nabange bagotebana ne chinkwana chikomochia goturbania omurembe bwensi nabo gutwaro botutukanugete abo asabono ya mubetereti Hassan Omar umurikibe kiama kya UDA nabete gakurika liuko liugusaba okwabera na mono guchiase abamenyi borogongo rwa Mount Kenya rio asabetu kwabera gotebana chinkwana chiae itichiaringi chinkwana chugo chaya gusego checheria abantu borogongo rwa Mount Kenya kolende nigo abange babete ba interpret bobe gose understand asomuno rwege songo enkwane aye bunaye kwanete kolende ni abeka gusaba okwabera sengazeti ya Taifa Leo insake na bokorora ebicha yabatiotereri be timu ya Arsenal babegete uniform chiri cyabo gose t-shirt chimbalirigabo bale no mugoko omo nene mono abana sengazeti ya Taifa Leo ase engazeti ya The Star ile ngazeti ya gatatu naria yari aroro gotebala taxation jitasa Rock Finance Bill umswada bwechibesa bwo mwaka bwechilifu ibere 2025 na limo gwikira bono iga nigo ogendrete igalia umswada uyo no sogete emambia ya bono gosekurwa lituko lya igoro ne wiki yega engima abrai oba beba kwanere yo muswada oyega oyo kurukwana na Dr. Freddy Matiang'i oyo abo igoro mokonyi asekia makeria Jubilee na bete murayu mutangana kura sensemeria United Alternative Government gukwanira enga kibare gusangana baralia gwetera sekia magia Jubilee agateba kura sensemeria na we reject finance bill aso mwaka 2026 uyinoro musimamo use abuno ekiama gya Jubilee abuno batenderete uno muraibe kiama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nere tukorega keraringa se ogosasi asaringe gosasima nere na kwanere tigoro ye finance bill yo mwaka oyoiga na baraibande abangi babere bago kwanera yo asobwagare na se mutandao bwekerera sensemeria Facebook kekero kwenda se page area yensemo ye bunge tokotebana parliament galia basokirie ahintu chiko ya kwanira baraye ase obwagare kolende basokirie galia akantu gete bagotebana ki amangana nare abarayi bakwamereri gusabarayi obabere bago kwanira iguru ye finance bill yo mwaka 2025 nalemo nigo batuguteire amangana yisinkwane icho ale bagotebana ali abarayi bago kwanira tali mangana yekene igo ogenda ali ase page elia ye bunge enene ime yense nabokoligereria ayo abekire aroro abwa singazeti ya The Star taxation chita finance bill na mange agendrete gukwanirwa abo emambia yeiga aseri tukerigalia 2025 nase engazeti yende ya The Standard emambia ya bono yibono erenero semesa yanega emambia bono ACPG ya isiko lingana li mwamu nigolire na mayo axera go se nogo tana nogo chenchwa abwekero keria ebicha yaye no erega abo bunorigeretia abwe mambia ya bono ase ATV ya go gabwo mayo axera ekero koligereria ase bichecho chinse mogabwo nkike go kwanergo se nkiye kogera ama unchireria yega agokorekana egotebekana na nigo emenganyi ya chakire kororekana asuburendi bwo murayi bwense namaborio nigagendera tikoba mange wetania machivu asengencho omurayi bwense nigo namono ekero tugukwanira omurayi bwense nere obwato burendi bwigoro mono nekero kiria bwato burendi bwigoro mono asama tukamagega tugochaka kura se county ya Migori abuno togochakira ekera se county ya Migori engake montu aroche egekoro togekorutwa nabo gekoiruke mbe igoro egekamochia kumwaka omurayi bwense usige kamochutia abuna se county ya Migori tokogera se county ya Wajir ekero bwense nera rengororo musayo yomo akaimoka kuna so musangire kana kaminyoka olia gochie mutu ali ase podium gusase stage asumurayi bwense alinge gukwana na sensemo yende ase ensemo ya Kibra ase county yega ya Nairobi ensemo yebunge ya Kibra naro echuba naro ligo ya betike kurutwa echuba ya match naro ekarutwa naro ekamochia kumwaka omurayi bwense galia ekamochutia bono litkolegoro nande egekore kiekyo kirikia korekante county
buna Migori buna Wajia asomusa esogete kura asomusa ngerekano na ene nigo kia irorerete ase county ya Kilifi aina arakwanira ase page ya isiko abwa asomusa yomo abetka weso kialia kura asomusa ngerekano akagenda komomogani na kumukwani umuraibu ensegalia na bono maburi nigara mangena kianyari kanete ayo agakorekana abo na bono niga munchiria akorekanira abo tuchikuyarigiria page ya kane ase page ya kabira gazeti ya The Standard yemambia ya bono lingana limwamu Kenya among high risk countries for Ebola spread warns CDC Africa korengana ni kiumbe kiria kiobo chenu gekoligereria amangana usigekuru kwa Africa Centers for Disease Control and Prevention niko kegote na uburere muraiga bwa Ebola aina arakwanira CPJ ga yakabere niko bono uburere ubwiga kurubwa bwasogete usikuru bwategete niko bwachakire kuranda na gwikira boniga chinse 10 chiorogongo rwa Africa nigo bono gwikira boni agotebekana na nigo chirange mono guse nigo chiri at high risk kwambukirwa nobo rwairo bwiga bwa Ebola ase gwikira boni yakarikeri tokolire chinamba na kichire gwikira boni ga nigo konyorana ime yense ya Kenya gusa sorongo rwa Africa kijumla nigo abantu 53 na babere gwikira boni ga basiririe ubugima bwabo guse bakure kubwatikana n'uburere ubuiga bwa Ebola abantu 53 na babere nigo wikira boniga bakure abwo ase abantu 150 na babere na batano na babere na barabwikira boniga bari suspected Ebola data na boigo ase baria ekomochikorkana na wetara sogo pimwa niga komochikora nebimanyerero mbiroro namba bwatuburero obuiga nigo asense ya DRC Congo na Uganda gwikira boniga ase ebikoro biri byabere bikoenekwa nigo bire chimya isano na ibere na na 750 cases na ichichia bere reported gose nebyo ebikoro byabere bikorarigwa alia gwikira boniga ase SMO yende imense ya Kenya batatu 3 individuals gose batatu nigo babere presented as nyegitari au nabo igo babere bago test negative ase bono gwikira boniga mu Kenya usemo menyonde bwensi usemo ntonde bwensi utalio mu Kenya ogoso imense ya Kenya singencho ekerkeri bago tebana ne chinse ko gwikira boniga ya chakere kora no burero bwo bwa chakere koranda igemeretina gwikira boniga onde bwensi utali mu Kenya use ulioro mu Kenya lakini ogoso na ande meyense goika abekago pimwa abwase abantu chilifu 40 na babere chimya inye 35 na babere 42,437 gwikira boniga na bwa babere bago pimwa ase bago soa wetrase urubebe gose bago soa ime yensinyone wetrase ase egetikeriye chindega gocha no nyingo asense media ya port area Mombasa ase bago tarra ime yense aina rase peje yakabera so bwango bano na insabwo nigo ekworokiana omusubati na arabwo o manyekere munane Regina Wamuyu gwikira boniga musubati ukuna Regina Wamuyu niga gotebekana na niga abolete niga na gwikira boniga taratoka abono ase familia ya bere agendera gutuma amangana na kora na gutuma kuralia na onde bwensi omororire anyare gako bamanya abwase gotebekana na Regina Wamuyo nigo abete gakobora asumutinyo yo mubono aelire na bono bate familia abasani nabo igwe yamate batemere kumurigia lakini gwikira boniga bado taratoka no musubati we myaka 40 ayegani gachire engakieri bono gwikira boniga ebikoro byabana kinyaruka n'abasubati kubura bigendera te comment kana ime yense ase page ya gatatu naraliaya ari kurwase ensemeyo ayarabwo nali na court orders release of body held over bill eketali egekora egetangani gose talikere tarigento getangani gokorekana korende negento kiabereke gokorekana abwa sebono eamateyemo ase county ya Nakuru niga yanyorero bubuye obonene mono magega yekigambiro bono kubanchira guchia gutuguta omwanchobo na boigo ekikiereta gokorekana nkire kieke niga gotebekana na nigo oyo mo manyekaine
umwanchobo egotebekana na ase korwa omwaka w'echilifu bere emerongo ebere na oyomo orenga omotienyo 10 nigo omwanchobo abetega kurwara na magega y'okurwara abwo omonyekanwa nere Humphrey Kigera Mwai ekera arwara ase nyagitari arenge magega y'okurwara ebill yachi yakina nakere bill yachi yakina nigo boigo ase Nakuru nursing home hospital nigo ebill eri nyagitari yachi yakina yaika 5 million oinyore niga arwara niga achiosira ekera asira ebill ya nyagitari katacha 5 million libage nyagitari kumubwatuka bakagenda bakagachomo beroye ase enkendu emanyekaine munanera Umash Funeral Home nkikegera bako gachomo beroye eryo eamate gose familia enyareke wakana esira area ya 5 million abaiga bakagenda bakabeka ekina na kuruenga kiyu paka bono nigo yakinire atachire ande yende ya statement kana ya 2.46 million igemerete nebese yuo kero kupe comment la area 5 neyega igo yachire igoromono bakanda bakabeka ekina na bono nigo banyolire ogwanchirwa enyagitari yatemete kwegerera lakini bono abaiga banyolire ogwanchirwa bono nokuganya baganyena ine enkendwe yega neche ebwatuke omobere ainaro arabu ase page yakane no kwiranerera ali arenge ase page elia ya Isiko Ruto security on the spot after man walks onto the stage during Coast Rally magayo musae ayo mase county ya Kilifi ase omoyigolenge bogwakana mbiamono obetuko kwariganirwa no morikyo monene Fikren Jacobs muraibense kari kurwe na yae gali alia musayo yomo agesoki alia kaminyoka guchimotwalia agachikomoganio muraibwense korende asense meria yabarendi nigo bamubwatite bakamuira guchya magega abange tukubakora tebana bagachikorara mukwanera ake na kumu unenke na kumubori mabori abere atatu igoro yengana eyegengi makorende wetera sege kore keiga tarikere kige tangani twatebagia korente semo ya Migori ikorotoge karutwa tukagenda se Kibra ensemo ya wajia bono nigo yairire bono ama uchirigo korekana ase ensemo elia yoborendi na maunchiri ya yo abeire kago korekana abo ase mambia ya bono na riaya ekereke ningo yasoma aso bwango mono egati ya maunchiri yo abeire kago korekana nigo akworokia buna nigo Mr. No Kirwa Mayo oyo korukona nere Mr. No Kirwa Mayo gwetera se robot romo deputy inspector general w'abanyanyimbo gose omokonyi wo inspector general w'abanyanyimbo imense ya Kenya amuncho da korekanire gabo na raya Mr. No Kirwa Mayo oyikonyore commander OPEU as Kenya headquarters nigo bona tebiwe airane into police headquarters aso mucho Nairobi na bono ibagerio ine ningo oyo okolira oyo kokura nere Mr. William Sawe bono nere uguchia koira libagerio chinga kiyo kokura nere Mr. Judah Matthias Guyo from the deputy commander at PEU nigo bono aganirie kogenda omutimo komoke ngakieria aganyete agende retirement yaye singin chokorana inga kiaye ya ikre Mr. George Kirera from stabbing officer personnel PEU bono nigo aidano guchi paka sesemeria deputy commander PEU oyo kwa Mr. Josephat Sima niga kiniwe kurwa deputy CO Rens paka sub unit asensemeria ya CO sub unit oyo kukunere Mr. Rere Kipko Echa nigonere kini kura sensemeria yobo debuta as SOB1 paka Kenya Police Headquarters Vigilance nere niga kiniwe ase amunchiriri yakorekanire ase obwango mono wetera sekirikya batike yakorekana rate kolia igoro nabo igo asali abereka yakorekana ase amatuko amagiga ase page ya gatano oyo no muraiwe kyama ya kanu omanyekaine bunanere Gideon Moi enkwana yaye mambia bono neriliye gose okubori kwaye nkoro kyoko omo chairman gose omuraiwe kyama kya kanu Gideon Moi nigaru okubori gochea ase abarai kobane kerenge usekutware kerenge kenene kyokurwa obokoreri obuyago chiase ense nabo gwikirani chira
chiri barierete abakenya na monase bari bachorire igemineti na ngochakira ebe no mu MCA ochomo bunge ochomo senator ochomo governor oche ensemeria yo muwakilishi gosomuraibu abasubati ase county gocha ukuno kubori kwa ya rure gochia ase abraibonsi none mbari bali neganga yoko liga ebiroge biga koene kiana ngoikera ni bali chira chiria bakoba bakoliera gose barire taba Kenya na boigo bakoba bakoliera aba Kenya ayuniganya kwantikuru ase ekanisa ya Africa Inland Church AIC Kusmek asensemeria ya Bureti County ne ya Kericho asogo sasima okokweritko ya igoro ase peji ya gatano na limo nigotokomerana no waziri bwebyombe no bwonchiruli obokoboke omanyekaine bona nere Wycliffe Oparanya oyo renge umugabana we county ya Kakamega akagenda chintunda ibere ase wetereke amakerekia ODM ase serikali yega ya broadbest na chore tweime buna baria bare tuna abamanyi maga yokorobekana kwa basae osekegoria Gen Z umwaka wa 2024 bakare tweime bono akaigwa ewizara erietenerete gose wizara yebyombe no bunchirali obokoba ke uyu Wycliffe Oparanya ine naraliaya agokwanirwa igagwo ebichane yaye tumekire gabo lakini tali yarweka ogokwanirwa korende niko bono ekero engakitorochi asobochori bo mwaka bwe chile fu 2025 na kabire nigo abraya banki bari baraimeye serikali na boigo valia babwata mabaga ebena nobo waziri ebena nobo rikina abande nigo bono ba ebimanyere bya chakire ko baona na beranyarikane bachibutigana nemiremeri babwate baesoke baira nase omwananchi bachikuboria ebirugo byoburayi abarayi abayigambara byaba abwekera bawoni ngibimanyere libirororo omotangani nigo akorukuna nera Wycliffe Oparanya oyo kabere Alfred Mutua ono mu waziri bwaba kori emiremo gosomo waziri otente wizara ya labor olingo mugavana we county ya Machakos oyo ndeli Kinyanjui oyo oyuro mu waziri bwobwonchoreri boigoringo mugavana we county ya Nakuru Hassan Joho na beto mu waziri na bete omo gavana we county ya Mombasa boniga igare omo waziri bwokoya amadeni na boigo uchumi yebinto byaruche mining and blue economy mu waziri bwokoya amadeni na boigo uchumi yebinto byaruche negati abaya wekera boni yebimanyereryo wetera sinkwana cyabo ebimanyereryo byachakiro bana nabo dachikunyarikana bachigutigana gupataka basi bachigosoka kurasyo bisi kiri cyabo batigana obokoreri na boigo bayira ne bono lakini maboli na alina nkerukiye kigose barachikoira na kuboli abayiga bonsi Wycliffe Oparanya katukolera kora sense meyo nige ase wiki yaeta niga soa kerokeria ikirana bosi obwe bunge enene ime yense kerokeria ikirana ase bunge enene niga tebana wikira boniga tararana ewizara eyeiga yebyombe no bunchiro obokobo kegosi yabere gekonyoro gusira ogosirwa gweise ne kuri ase serikali enga kibono ateba gosa tebana niga abere gakolera gosago bolina nkiye kogerana ewizara ya etra bwatukirubesa esaine asabonaga nirie ewizara yenyarike kubwatukirwa 1 million chimyebere eriyo enyarike gwikirania obokoreri bwaye ACPG ya gatano limo nekerero nogo kumya no gwichana okonene mono magiga yoyo renge omobunge omatungu David Were gusiria omwana oye okabire aya niga chiro magiga ya matuka make aso mwaka orenge bwe Wycliffe 2023 na asireti nande omwana oye omumura bwe myaka 40 noyo mo na bono nigo abetka gusirie na ndo omwana onde bwe myaka 30 na kiaro manyekaine buna nera Hannington Were na egotebgana na abantu bali nete ase pikipiki na wabete bakomusagana na bwabwo bakanyara bakomusagana na bakorete gusiria obugima bwaye na aso mwana osirete umutangani nere nigasirete obugima bwaye asenchira eywe na inde abetka gusagana na boigo akanyara kagusiria obugima bwaye ase page ya gatano na kabere abwo ase page area ya gatano na gatatu Battle Lines ase gazeti ya abaro no tora sema mbiabono Battle Lines drone as Oli Kalau obochori oboke
bwense moye bunge yo Olikalau nigo barakorekana tariki 15 na moso omutienyi o gatano na rimo igoro mutienyi ogocha na lyo bochori oboiga barache gokorekana na enga kyo bochori oboiga barache gokorekana asese moye Olikalau county ne ya Nyandarua ekiama kia UDA ya sokirie umuntu uyokorwa nere Samuel Mushina aina arakwa nere gaiga ekimina nekeiga asese moye bunge ya Olikalau ekiama kia UDA ya sokirie umurwanereri umanyekere nere Samuel Mushina ekiama gia DCP gia sokirie na barabu umurwanereri wekero gekyo umanyekere nere Kamau Godho abaiga babere gwikira boni gana buya komo chikorekana na abuo no ekimina no kerege tindi mono magiga yoyo rengo mobunge bwensemo eyo omanyekaine munanere David Kiharao oyo osiretie obugima bwaye na boigo betu mobunga ase ensemo ye bunge Olikalau ase Chintunda Isato Chingima asiri tukolia lero ni Jumatatu tariki 25 nigo bono abrwanire bonsi pi na boigo bari neganga yo koligia ekerugeki ya kyo bunge ase ensemo ye bunge ya Olikalau nigo barachigo ikabusi bwekiombe kerihite ntobochore ne chimbebe kya IEBC rero nali bakoira amasakarabo ritkolia rero nali bakoira amasakarabo eri okonyoro gwanchero gose ko bakiliada konyoro gwanchero gochia kurwanira gose koligia ekerogo ekyo ipeji ya kianda kerige kwanira abwonkeria mabori konye aramange mono asensemeria mu bunge umwe utarabolia obwe MCA gusekero gekeiga gose osaulia ure neganga yuko liekero kyo bunge naralia yakwanire igaiga ine mpaka niri gutwara certificate gose degree ainaro agukwanira gabu IBC works tight rope over degree rule for MP and MCA aspirants egegetoro chia sobo cheruo mwaka we chile fubera merongebere na gachano na kabire kyombekeri kya IBC bono nigotoko tebekana nigotoko rateba ne krasa matebekani gwikabare bakorogo chora gose no gwanchera na gwetia lichikerio na elio kubolia ekero kyobo bunge na boge ekero kerikia obwo MCA goika utwara masakara na masakara ya igana liaya no gutwara degree kurwase university asa matukama gega twara igore chinkwana gosamangana gakoranda na bari bagoche bagora chisa bagora chisa certificate chiga bari bagoche bagora amasakara ine na kigocha kwa onye lichikeri galigochia wetiwa nelyo na boigo neri bolyo line mambya ya bono okwandira gutuma ujumbe yago enyenge gabwo na boigo ntuchikoli kwanira badaye ine neribye kyombe kya IEBC kenyareke gwetia lichikeriga gose kenyareke gokorera munchererio lichiko elyo erigwa elyo lichikerera chigwetigwa erikwenekia na onde bwensi kuburi bwa MCA gose bwa MP goika atware certificate ye university eyibo igotoko tebana ne degree egentike yanki abege tukorende kikarate ni wase amatuko amaga asensemeri yobo governor obo senator ntumanyeteno no brai bwense aro ene requirement wika otwale amasakara ayo ainaro arabwa singazeti ya The Standard emambia ya bono amangana bwatikene no bochenu na kwanire gabwo abu litangani twa kwanira amangana bwatikaine no burere boria bwa Ebola ase ensemo yende ekeke tokora ase page cha magega amangana bwatikaine no bwoncherli na halega tia basengazeti ya The Standard na bokwemanya amange ya bwatikaine na ebitunchukana inegose environment na boigo magiga P na mangana abwatikene ne chigosari abwasaga tabana Arsenal crowned Salah and Guardiola say EPL farewells timu ya Arsenal mba bairwaga kombe kirikia EPL English Premier League na bona sense moyende oyono mukosarwe timu ya Liverpool Mohamed Salah otebre kwa heri kurase timu gose engakia yokobera se kilabu kerigia Liverpool yaikire omwerio engakia ribona kunganya boigo ase omwegeli gose coach ye timu ya Manchester City nere agoteba goodbye ase timu ya Man City engaki ritkolegoro akorete
igaria naliba ayonsi abete kago korekana na boigo asese Maria Guardiola no mugoko manena sengincho asa anyorete timu eyere na ase aye kiri na boigo ase aye tigire bono nigaye tigire asa mabokama ya engakiri bono tugante toralena no ine ningo ogocha kogendereri oburai no boteneneri oboiga abona senga zeti ya The Standard emambia ya bono na bokwenyorera copy yago iriogendere kwemanya amange asa bono nigotogoswa somo timu ko kinkwerana ine enga zeti ya Daily Nation nero naraliaya ari kurwaro asa bono yango traswa asomo timu ko omoke. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asa marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo iranego chaso obogima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu n'abari b'ikinguru erikwe manyabona wataka kuri kitanenye cyense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Kera kama tingatara, gaiketa yana mira na lena shauri zangwe, ngaro moijana. Murigari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turakumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 chamogoro ikenseyemo ya butuko kugwa akorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omotoja kabwatwa ole bakalia omotoja kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Eye Nsoko TV
Oboroso bw'omugusi. Karibu nene mwanchu mu rigereria chidaika 44 iguru yensa eyemo ya bono mambia ekerokeria tugandira ko rigereria ayara se chinga zeti ritkerigalie Jumatatu ase obwamo eritrane Ishmael Mogere ase uliobokire gose asuli osoire mambia ya bono keratera tugandira to sanga asobwa masenga zeti ya Daily Nation ne naralia ya kwanira bwo ase page skekero ko rigereria lingana rimwa Ruto allies have vote rigging plot. Nelio ringana limwamu. Ruto allies high vote rigging plot. Chorbo mwaka bwe chile fibera merongebere na gatano na kabire. Na boy go barange no niyo bacha kwa chinkwana chichiko mo chikoro karana ne chinkwana chigo che kobeterelia obo bwi bw'omurayi bw'enseda Samuel Tas onyere kura sekyo mbekeri kya IBC egenteke mo batere tenkeri na obochori nigo boganiri koba obuasi oku obuno na boigo kene gyonsi ketariko osobutu tukanu bonsi botakaniri kobaro asegati echibita chiri akero koligereria bari babere bakubwatuka chinkwana cyabo umutangani niga korukwa umobunge wensemo ye bunge Hamisi ukurukuna nere Charles Gimose. Charles Gimose ningo. Oyo no mubunge obeire gwikiraboni gochorwa sentunda ya gatatu. Ono orasi kiama na gatatu asumunu bwege songo ni na I want you as you that you go to the polling stations as mwaka 2027 make sure do some wata ni wiki ama kia yudi kero sobo cha munyare mo kuna fixing nugo karakali gete bwangu ilikuwa ni kinu na ra sentunda ya kabere boygo sense oyo no bwomo gabwe ya Kakamega Ayubu na kiagote it is government IBC the commissioners. Ruto is the owner of the budget that supports IBC. You are mad, you think Boroso na Ruto chia asobo chori bogocha. Kwa gatatu akuru bunanere kuma Abdi Jeho oyoni gari omurayi bw'abasubati ase president we say 2 terms. Kerewe keraso murayi bwense chintunda nibere Oscar Suri okareta there is no president 5 years right bwense onyaka kemia emiaka 5 yo will this one be the first ine nenyarkane chikoba ngo chinsago tabaki murayi bwense as akoenda go chigo isana nigo bago chikora na even will not be enough we will add the vote nchiro chigo isana ni bago chigo bino yo bwomwe asepeje nganya kurwaro if they you know I come from the county kurwa county ya Baringo uyo bunge ti mubungo ti nere welcome kit nere bana ego bande na kurwa ensemo igaiga ase page ya kabere kwanera igoro how sharp na how sharp na billion ikumemo na kichiba se chigatia bete chiko ibwa pese ye nigesire ya Marekani nigo ebese gocha gokwanya aborokiwa kolende ebese yuenchira yasogetiwe 4 years Shamir graduate living in Kasarani Nairobi on writing brilliant university gocha uner kweraga bwase ubwagare murobiro nigo tageto mwaka 2025 na bono ase department ne seria ya Marekani korobo tukeri kumanya gocha borokiwa
kaba yaringe ya kaba diverted gobono kaba na niga ekumire ase teribase ayintwe standard no mo chingoma nene ase vale MPs want treasury over 4.82 trillion ekerkere turgetie ase budget nya gosebo ikereke budget yendrete korosiwa aso mwako mugwazi kigancheka meso kurkuna nere se ebunge na betega kwer so chiri gali ne estimations ngwikira boni yekero ko budget yo nikotemka around 4.82 trillion na bona sese meria babunge niko tabane budget yo ni go fuel prices atebire na bo etach kunyarikana babunge bari na mabori ya mange negatia mabori are gaigana alina semo ya mafuta ekengese kigyaso gatiga igabono sebona babunge semo ya ebaji enyareke keigwa rwasere 4.82 trillion eyure goromono gwetani as budget area enkoro abuna se epejeria ya gatano asobwango XMP luza ayintwa ya kwa bungoria umatu twa ya kolera for water rigging ayo na rotwarigeria se epejeria ya isiko ACPG ende ya gatano na karingeye ase APG ya na gatatu bid humans body for DNA test fails with a Nairobi man as his wife almost wati naraiga egotebekana na uringa subwanchani obeire gako menya sacha iga sacho yoiga ase egotebekana na nearly for 3 decades niko bono at ekirega dispute tukora teba na niche will konyora mali gosora ekingesegete kia mali yae maiga yomo gako yoiga gosira niko bono yagoteba na imegonga mwamba niko ya tuomira se egetare magega ye nekiria DNA niko niriko koreka agane tien maiga yogo tinde kwa tindo korwa DNA testing yarege koba koreka so that konyora obwene bwae ekibono ekigambiro kalingana nekigambiro kalingana no na chibi no kurukuna nere meri maiga asekambiro kya high court overturn ngese kya mat niko bona ekigambiro kya tarenge murugyoye ayunase ensemo intangani gose wate bana amo nere asengencho omwana orororo nere omwana nero chigutume kya korkana wetrase wetrase ekyo bas ekene kimanya kumanyekana na ine osumwana ino yoye elia manya konyora ensemo ya yenibo bono ngakibono ayo anyalire gako go omwamba abo abuna se gazeti ya The Daily Nation emambia ya bo chinsemo cha amangana bwatkene no bonchire linaroro togere bakase amangana bwatkene Nechi County county ya Kajiado suspect phase embezzlement conflict of interest charges. EACC wants 3 charged over 463 million graft. Ebe senere gaiga wikiraboni iga egotebekana na ekurumire ya kerengo kia ekere 463 million. Korengana ni kiombekerigio kurwani obo kurumi imeyense kia Ethics and Anti-Corruption Commission EACC nigo kia nyari kuruchiri combination garia gochia se abantu babere abo bari abakori emirimo be county ya Kajiado kobe kubyara nabo gwikigwa bosio bwekigambiro wetrase ekonda yabete gwekwananwa gochia se chi company inye echuchire associated no mokori emirimo oyomo bwe county eyo
ya Kajiado. Ainaro ale gabwo abwase egati ya ubobere bono bari abakagiro gwikira boniga oyo makuru kwa Gladys Nasieku Taraya uyorenge a former legal advisor ase EOBC yomo governor gati omwaka gwe chilefu ibere na 13 wika omwaka gwe chilefu ibere na 15 na 3 oyo kabira kwa Lekina Koinari Tutui uyibono gwikira boniga the current chief officer asamagana finance and economic planning kiribako buni wagabwo nkerina chitenda inye nigo chiabet chikwana no gochiase chi company ose chitenda nigo chiabet chikwana no gochiase chi company chuchi gotebekana na ni company chire oyomo wabakori emeremo ase county yo ya Kajiado yaringe gatio mwaka o 2013 paka lero iga buna togo kwana bwo ase semo yende Kihika accuses opposition of exploiting fuel crisis to incite unrest. Oyono mugavana we county ya Nakuru Susan Kihika asensemo yae nigakara komochia na kokikiri buroro ensemeri kwa mbere serikali asogo tumeka ogokina kwerigo liria mafuta imeyense buna enchira eyemo yogo kara siasa yabo naboigo asogo tumeka engane iyo ya mafuta kubwatuka amangana na gusugume serikali ase amangana ayo kalingana na Susan Kika atali amaikera ngose ata ikiranetie ase amangana echinse chaisuko asogo kodagabwo Russia hits Ukraine with a Oreshnik missile meja attack on Kevin ase keminano nese gie no kongusanana egatiense ya Russia neria ya Ukraine bado kumusana nankore gabwo abwase bono ense ya Russia nikobono yabetege kubwatuka egotebekana na hundreds of drones chi drone nabo igo nechi missile yaringerit kolia igoro ase ensemo eyemo ose omochioyomo o Russia onye chise chigaibere chiabere chikoligienchira chokorigia obomo no kubwaterana nabo igo nonya no morembe lakini inari bolindina ekyo nge chigoikerana onye na inde ense ya Russia yanyarete kegoikerania ayo ase page merongebere no borelbore bwa Ebola obutwa kwandira se gazeti area ya The Standard abwono asikira boniga nigo bogendere te koranda nabo igo abantu wikiraboni ya merongo 5 na 3 na 5 wikiraboni gabasiriri obugima chimyaisa abantu chimyaisa no nebere na merongo 5 na boigo bari bagenderete babere bagopimwa gocha abwase abantu bagenderete gusiria obugima na boiga abande bagenderete gupimwa na onde bwensi wikiraboni yogo soimense ya Kenya ase bari bapimbere bari 42,000 no bwensi ogochigoswa goikabono achi gopimwa abwo ainaro arase engazeti eyega ya Daily Nation ya mambia ya bono na sokokolera ase page ya magiga p nigo tukokolera na yabwatikaine ne chigosori abwase bono Leopards lose to hand Gor Mahia record extending 22 or say 22nd title timu ya Gor Mahia bono nigo baraligwe koba na bono abanyangongo ase league yensi ya Kenya ya FKF maiga yoko nyora obobwi abwa sigo sori chiri chiago sori tigwe asobwanga mono APS Bomet obakem nigo banyora tobobwi bwechigo libera seyemo maiga kibago sori tina timu area ya AFC Leopards APS Bomet bagaka AFC Leopards chigo libere ase yemo kibono wikirabori yake roko ligereria asenseme area ya Gor Mahia bono nigo kombe kiragendera gutigara asebare na bono asensemeria AFC Leopards emyake unigagendera to comment kana because yagote bana recording extending 22nd title wekiraboni gabono batu kutirekereria timu ya Arsenal baru bago shereke obubwi we myaka emerongebere nebere batanya konyoro obubwi abanigo bagendera to comment emyake yugose egekekyo gocha mutwe ainaro arasinga zetete emambia ya bono engaki eribono gochaka gutuma cyujumbe cyawo gabo chinyenge wetera asalia kwa igore na boigo kwa bwatiri arasinga zetete emambia ya bono ime ya Soko TV oboroso bwomo gusi
ase ensemu yechi ujumbe asobwango mono oyo ni gakorukwa buna nere musical ne message ose ujumbe yage nyinge ne yamakwani emambia ya bono abwo oyo korukwa buna nere Bartolomeo Momanyi bwakire oyo Momanyi na ziporo ye kuru esense meria ya Nyanchonori pamoja alafu oyo kurukura nere guka Onyoki Victor autaba aka guka ushago 25 nere no kurwa ase ekenyorikeria kia bokim kia Bokinami village no arime na banigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne momara gatano isato omwerio akesimya ugabwo na mono asensemo yalia arase chingazeti mambia ya bono gocha kurwa sengazeti ya The Standard ukwandira mangana abwatikaine no borendi bwomurayi bwense wikira boniga inchira emenganyi ya berege kororkanaro nabigo asengazeti yiga ya Daily Nation igore chinkwana ekere enganene ne yaringi igore chinkwana abarayi bagendere tukwana igoro yobo choli nabo igo bubwi bwomurayi bwense Dr. William Samuel Ruto ase entunda ya kabere yobaganirina gosekaranga nabarabuna gwikomurayi bwense anyare gakonyora obobwi namba nigere 07 88 obeke isano nemo maragatano omwere obeka isato bwake simya ugabwo igoro ya yara sechingazeti emambya ya bono iga enoti isano nebere isano na isato isano nemo maragatano omwere obeka isato ogendera gwake simya ugabwo kinkwirana ntogendere useningi mokia esimyago aso komentera nugo sanga nabo igokeri uraganira gukwanira emambya ya bono asabono tiango traswa na gusiumiria sechiduka ginkwirana incha nkumuke esimyago nabo igotosoe asensemo yende ya kabere yogo sanga nabageni baito emambya ya bono toskare ne TV yao. Nensoko TV uboroso bw'umugusi amarire nigagendere tugotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurubiryo bubugimanobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia noro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline kule Jumatatu chinsa ibulishabutuko ime Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya television soko wikasero yao kwa nyiribaga ligi yaliyokuralia asegete senembeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonjolia bono nabokonyoli bagalya liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yetu yobonjolia 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na
katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwensi kulele tali nchira ndio sira kurubulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwegwa migirio chisemi nobosemya igiro obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune ngiya ngale konyana eyinsimegete ntairangire ekone kunya gukina yo kama bakonya kuyira kwama buya beka chibuti imokyo bokombe toso mogondo bweli nebisume na pathway machine chinsa ni bere chamora bere oberemi no bugi mangi kurasa beremi apo chini ngoro kwa pathway machine asomro buri bubori mino butugi yensoko tibi ruso bwumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tabwe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery
yechinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Karibu naendo mwachumo rigere chida ikani komi ore chinsa iberichia bono mambia Soko TV korosobo mugusi sensemo yende ya gatache mambia boro asogo chako rigere na gukwanira ayagendrete emambia ya bono gusanga asubwamo inchira yo motandao gwekera Facebook arabaga sensemeria YouTube Soko TV ase ujumbe yagenye na bagano chikonyora libagali gwa kesime mambia bone namba rigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano ne mara gatano mweri obeka isato na ime studio tiri chegweka kurende aiga abatugo chigosanga amana barabwe mambia bono nabo gukurigeria sobwagarena ingikendera tokoreka na mambije wiki ya chakre ne Jumatatu nabo igona rali aya arache kobwatia na kire byamba eribaga eriyo banyare bako gukwanya emambia bono bura botame korate abana muntu man tinko mukwanira lieta nikagwe kwanira bweka tianchake kurase ubwa katikati asoko bako kwane gwokorio biya mono mo rali Ismail ase mambia ngia tigangiriri bageriga mbakwani abarigereria na bategereri nga mwanyagetinga kireria nchiritariane gonkuru kwa Hassan botambe mo manyitiro yo mawawa igona achiriri ndito nyareka batuko sanga ari arorekanira se weekend ne chumingi mayaita biya mono sana. Karibu sana ase ensemo yao Ismail nje ngoro amos nyasana mbuya muna soko ngalibaga byo kwanera umurigereria yes mbuya mono emambia ya bono ikwane ite mambia ya bono niko tuchake nkwane itukura ligereria no nyana kero kuri enyo chingazeti chaito gaiga no nyana ali abeka akorekana kurwa seri tukoria igoro tarige ntuki akorekana ri tangani kuri no kurigereria abangana no borendi no borendi wakato chikubo kwanira ntuchucha kurwa sense muyo muraigwensi asikirikire current na bwo gotuma kurigereria so borendi ki ujumla ense engima abwa se umuraigwense na mona imense to ya Kenya ntuma tena egati abantu bari bwa to borendi wegoro mono no muraigwense goika nyona guko no muraigwense iga nyona nege chera nyona yageria 31+1 lakini asama tukabwangu igatoko cha kurase county ya Migori ngakiya muntu arochike koro tugekorutwa embe igoro yekomochigo gwako muraigwense wajia ntu arocho musayo yomo kuminyoka galia kuminyoka kurase musangerekano okogenda ate tukomogani muraigwense se ya wajia tugo chase ensemo ya Kibra matika ngakia ya mona inde tokarora echuba ya machenero geko irukembo igoro igo ekamochia gwaka umuraigwense na letu kuri igoro ase county ya Kilifi ase taro ya umuraigwense muigo ni gubwareganitwe no moriki o monene omanyikana nera Fikrin Jacob sina rwali tu muigo igoro ngo bwaka nambi ya mono naro musayo mono bayesogetie ukominyoka guchimutwalia bas ukare komogania umuraigwense bakamubwata akairu guchimagega agachikurara kwanirwa ake lakini bona maboli ara mange wetani ama chibu ensemo yago Hassan igoro yoburendi umuraigwense ngayigo sabarendi abaiga balenge bona nande ngayachite weta mbiya mono morali Ismail uburendi bwa umuraigwense ya Kenya asama tukabwango iga and for the first time in history you a country ye uburendi bwa bwarorekanira bugotwara okobachoko konge kwemegwa emegwa yarorekanira menene etana ino uburendi bwaye number one you threaten stability a country because ekero umuraigwense atagwatio uburendi bwa isaine kintu gego threaten stability a country
a country gets strengthened in terms of its stability politically. Nechingenjo chinde chinyinge, even now in extension to even investments, as abantu bari bagurukunga tokurigia bari bagocha ko invest as a country, because then you go to kwamba korekana bune country etabuga tiobore ndio buya ebintu byakorekanire ebi byarorekanire ko gokorekana ekemase kende na gwagatebe kia migori akarutuge koroto ari no atangani pi yarorekanete omorae wense anyorete echecheri asokurutuge koroto na ndatarutirige koroto kia akarutuga futa yona weta futa yobate oise kurutuge koroto getekeria o sharp shooting ye koroto kia keria koroto keria brand ile na musika ke koroto weta resorutuge ke koroto brand ile ngia. Then you see na bakoranga lele ko tumuntu muruto no muntu yino no muntu kwa masikani maybe naje basagete bakali kubuna lakini akarutua literally afuta na bagikuru kwa linga na rara sanda kiri kuru kwa afuta haya tokabuga ndenga haya maybe muntu ndana to kumukutano uyu madari migori nyasore guru kurende Tanzania mwino na guru mwina aria nyasore ne nyinge no ne jigari chikuwa tu nyasore chinyinge mutambe chikuru migori wano muntu nywete nyasore oije tama itino ne gento kiagendrete it's okay ochire wajia ne frontier yemo ase country ye ekobo murango wa babegu bakoreta osario morembe this was a serious scare ya leko bango muntu wajia ominyoke taiga no muntu gwe sonirete chi explosive then what could have happened? Igo chiari watekeraria atoretere obokongwa banene bune country because abantu aba ba beripuire chinsamo chinde chinyinge na ende baretire ogosaria okonene kibera oduturu chwa ya mati na ende chwa ikoro kuyirigereria uhamba koranga igera na abnormal echuba gete koranga ya lenga abnormal enka ebugate both sides jigokune kwa. You see, ane tokumanya menki kiarengo manya tokumanya echuba normally echuba gokune kukuna sema yema kekere echuba ro siri bake gokune from both sides seriously ine a breach ya security na ande goto kumanya ngo segente kine gurune ya korateki ya renge bono finally goro omuntu yago isaransa iga omanya korana kai omuntu nare kurigina royo akaimoka mpaka se omusike omorai wense agoteba nganga kiarosirie project okumusamia you know asinare nge koro yane yanganyete ekaro naro chege ntokeria ngama kubona what if umuntu yare nge gotware kiuge bono mmanye gochanga literally by marogo bana bana kagiritenga emetue ngonjo kana na yarenge bana bagero kasege songa ads that what roll emetue ngonjo kana na yarenge no mine for the first time omuntu kurukwa oyo monene bwa basari kurukukanja na kore temetue gakoraki ekaonjo kana because omoteneneri bwa gitengo ya security omo president yokuruku mayo failed. There is no way ogo failed tangani o failed ya kabere o failed ya gatatu pakeria kana omuntu yo okuruku mayo is stay had been long welcome koyo yairi omuntu yo had to go elindo muntu onde aretwe lakini bono Ishmael onyo no mo president omotanga ni bwense omurai bwense okonyora ebibaye binene igagochia security yaye ngakinje naye that is why oyiwete nga Kisumu aria omobunge naro orengo kuruku David Were omobunge mokoro o Matungu somewhere western omwana oyo gaitwa moisonde butuko aiga bakenya babere bagoitwa kera lituko sengenche borendi bokoratiki mboyo injebono akero bagoteba nga oyo onde na chiete nga maiyo by the way maiyo tari bekore kogenda omuntu na kogenda no muntu kurukunga Kipchumba muro komeni Kipchumba muro komeni oborendi bwitu bwe country yeye tari kororekana kuboira makini oborendi bwitu
actually so kuburi no Kipchumba yonka getenga tai konyo no intelligence brief because whenever Kipchumba Murkomen can walk the steps of Harambee House egentare preoccupied with egentaro yoka siasa Uhuru Kenyatta orio kugora abantu ngigakora motariko anchera rutere arabero ororo Uhuru era mwanchirete ebintu bire a bit juvenile bitari korora kurinde country umana mboringa ki tuso ko gandringa ncheka birire aya ringana rinde ryo mwari ngukorire rinde Amos nera tebe tukomanyane nere na bwata responsibility as a security yayo materi ryo Uhuru arenga orona to dedinga o salama igego chakama na yayo bikomanyane yeba omo president nere sengenche ya siasa igata ete kuebeka arorekane inga iga tomo Kenya ange mono yani inga iga rero muntu kumingol no muntu ndebwensi are you seeing now egente ke ya turagitiria abantu bari no embari babwate frustrations chobogima bwabo bateme kumuikera irinde you see na wono igongo kagira egento mumuro yarenge koriyo se kumurigiria bwate bakebuku egente ke go kiarenge igakagirete nga aikere omusike oyo William Ruto enkone aya amotebi ninkorete sukuru gankigo na bere sike myaka gusene renga na nakonyora kende ringana ria orioka igori gonkonye emirimo I think this is what a president yomomuroyo ari guchikoria as a president but then it was a wrong forum one a president nero ya disabuse authority ya presidency ya disabuse that is why okorra akoimokia abantu ogendo tumbaga state house yenge nyombe nchenu ekero go ikororo igo gwente go ikororo as much as ile nyomba yo Kenya waka na taxes with a serious order one order yesiririe egenteke kiabere nga igo ken agijori wana gakoreto obo president bongo bo MCA buri we Kenya rodo gote twana gwetana na garia twana gukora na bangina actually a president yeto nero it's high time it's high time we president yeto nero eta security ya seriously bien Amos sense moyende na bari bari ababwatu kwegena na nabera nyakena ne script yaringe na no kwerekere script na abange kero kulira se metandao umuntu narawe mubakubwata nina urumya sana asokoreka chi script yechiga kwera ne kwankoro kyoko nje munando je kelinga the cover script yani script ne plan ko evangire lakini nje ndo jenga cover plan yesengenjo ebinte byenje rosikoliga lenjera bikoba igo byabeira sengenjo ya president ya Kenya kuri wadi bad manners yani president ya Kenya eko shabikia na kitora kweke eko shabikia etabiembe ya bananchi kiagero sikoligereria APS ya State Department of Youth Affairs Fikrin Jacobs na ba igete se Ruto ngenjeye egerabe APS iga pregeti security appreciate security akaminyo kabake se president akabetereria kaeguli microphone akakwana karakwana president kajako morero ekamuri wad nandu sikoteka represident muna yakwanete nga mungwano tabwate magoso pake karabwata magoso because osikoligereri omanyete presidency is an institution. Yes. Presidency igere institution tali William Ruto ne office ira maskania manene so ekero okoigwe president go pronounce yoka nga ngomongwano ri kuikegendo kiri akorete tabwate magoso igo radio president ya decide ngomongwano ne mukigwa irukotini pwerenderi yaye na begutumika mune ye president nge president yo Kenya ne ye mogoteba yare nkoba hamd yare goja koba hat no mongwano uria otebirenga mongwano utabwate magoso Ishmael ndaithe na ndori ri encherende encherende ne ringa konye Fikrin Jacobs ogo bridge security oikere president okorwe PS inki kiragere vijana gosaba muraba ke kirase batata ke ko bridge security gere baikere president kare kare waikere president igo konyora mayago kubwati lakini ande tuligererie njerende ne ringa egento geko gara aba muraba ke kyagero manyete Ishmael teriko baraisi ke karo ko bridge security ye president nabono aba askari bari bago ikero utaraikere segango tagete
igo barakore marie barakuumise abantu mbale usiko nyorenga ki yake baki umuntu naro oshauteti kero kibaki alengo muguta na segete iga ire tu akale marigwa kurwa umuntu ayo maite sakale so ekere vijana gosaba wananchi bako riski ogenda baka gujiaria na bego korokingo mu Kenya is struggling yani mu Kenya emiake ye tatu economy ya chandiro mu Kenya ndio bwense mu Kenya uchandikire muna kolengana mashabiki yasha na chandikire emiake 23 baka wikira lero iga mu Kenya uchandikire muna asa so ekero korora mu Kenya ko riski pako gende ngenjeria William Ruto agwenete kwobwa lakini nenda ite gukorokiga Ismail ekere president ya Kenya yoka ya expose himself yani bu expose ale say asekende kionskira mubere muna bona gento kiriya kirifi gose aba muraba bago charuka bagenda bagese president ye party abakenya babwate neringa bali banjite William Ruto na bali bamwangete iko babwate party asengenjo aba muraba ali mbaragende se president babwate tabiembe yani babwate gangembe yoko maybe baragende muntaragende no muyo muntaragende gurunedi egento kerigese ko bayiga omuntu agende se president ya Yerusi obomoyo igerabe party embesense ya Kenya bagotebanga mbuyo tutwale president gotochanda kobwegaro tutabwate president ngakene kwarare nyone no murai kwense nyona sama tuko amagega lakini asumura yobono no kiabirya korekana mononga kiende na nabona sumurubiri onyota ngakieri bari wetana na county chons kwandra bakora na chibesa konyora nabasaye bakurangira ubacha mutwalia babe kumurai kwense gatie bachaka gotenganere bachaka kuyunga na nenchire mo maybe yoko mo wakirambi ya mono na nenchire mo yokwego kia gento kenga buna kiria abangi bakubolina abasaya bacha rukokurwari bacha mbache kunyone mu buko babo barona ki ine bache ki gusemba bogori tikende gose niko babe getwense mbo bagataguna murai bweseri ngakiria agoswa mutwalia ni numo gocha gotenkia umurai bwense usually nkonyorore in most cases yo konyora program ye president ige bangire konyora manyekane tenga ngwenda tole munabona mufano tokonda Nyamira kiombe getengetere so abantu bari nkuibe kubalense mu ba lakini yeye yo gocharoka kurwese crowd ba kole kwe nando sikoligereria Ismail function ye president gose umuye gonde bwense president go twara igo konyorore measured no nyene distance president go chukwanira pake so mwana injiale okonyore security ba ye measured ba maitenga distance ye kurwa paka ige kubese ngenjo bagwake sabunga umuntu isi kumnyoga kurwa ri atara ige se president abaskali ba mororire na bako mu intercept tima ite ngento ekogere yetariko lakini nanda ite gukorokia turipuche president yo mate chiwata magoso kirase usikolire economically iga estimate chiko korunga ekere president ye ko move ko state house ese sabali enke goja totebe president ngo move ko state house yegende ko function KICC igo economy ego tumia gose serikali ego tumia between 2 million and 10 million depending ne distance gose logistic depending on ndega go chira ya go chire para so ekere president yeko genda chisabali kera lituko iko geminiti nge economy ego chandika kyare gutumia chibesa chinyinge totebe bono president ya chire muno mufano ochire Mombasa for uso chire Kisi mufano for 1 week a distance ye korukisi na kobeka baskali kiara baskali watakira bange omaite Ismail baskali bali bakoberese president netoka ngankisi banyoru bate ngena mukabe president they paid bako we allowance kiagera wo protect ye president is so risky bako we neme kongo so ekero president yako genda isiko ya state house ige kutumia jibasi nyingi that's why usikoligalie budget ya William Ruto for the last 3 years ya chiri in excess of 89 billion lakini usikoligalie budget ya president ya Uhuru Kenyatta for 10 years yatumia around 90 billion na ndo usikoligalie kwerende ya Kibaki nero ugambete uta with the state house mono Kibaki gendo yugare okorangeringa ari ku state house yo gendo office ya Rambe House igatumia the chibesa chire less than 40 billion for 10 years so
ekere president yakogenda isiko mono igeko expose gose como expose gochese abantu baratware egangembe na expose economy gosava. Okay. Economy kogira muragori kweli. Ekero tugukorera kura senseme yo borendia. Kuru mwaka o 2000 goikera rero igo mwaka o 2022 ekero kuri nyona ba waziri bari barabera obisi 2000 mpaka 2002 twabate Julius Sankuli 2003 2005 twabate Chris Muranguru, John Mishuki na swete 2005 2007, Yusuf Haji 2012 2013, George Saitoti 2008 2012, Joseph Olelenku 2013 2014, Joseph Kainseri 2014 2017, Freddy Matiang'i na bate 2017 mpaka 2022, Professor Kithure Kindiki uyura mukonyo muraiwense na bete na boni ganto bwate Kipchumba Murkomen na ase data yasogeta se wiki eli ntwaroche amangana abana bake bakarugusira abana abaiseke abasubati nkunya gwitu bare mubara wiki raboni karuguriye data iyo ya chire ligete almost 10,000 plus ase namoneka rukuriye abana bakenyi mono abana bakabasubati abayigo n'abasubati generally turarwa mwana umuranyo n'abana ngosira bare ngoche bari bakubati then figures nyinge chikoro kina no mwana omoiseke nabo iga abasubati ki ujumla nyone no yosirete otwaro chubwate etatu otse gusiro bugima bwae moino iga asoko umorero na gocha go sambwa kera tukolirwo yamangana iga security onsi nyone asichinse mubuna West Pokot alafu ntobwate chise mo cha notice and which mweno ganyone no kwene kina nyone nababegu mbaliko swa imeyense whereby nyone na mangana gunzim na robono meteno wagocherega because ebionsi ipinigo bibwati kaine no borendia ekero koliye okumurekera obokoreri bwa abantu abonse podcast roboniga togochagana semo yago Hassan oborendi no bokoreri bwo bisiyiga ya interior kiujumla nabo igo nebikore biga byabasubati gosira nabande gokwa usiro bwa bwabo abasikaba bonse kwa listly bateneire a docket ya security. I think abange babo n'abantu barenge well grounded. Abange, you know, their word was authority. Whenever they walked on the steps of Arambe House and they gave a press statement about the security of the country, you know, you could feel nga Montonari in charge. Lakini inche nyancherwe ntebenga Maria Tanare kwa kwanira bwatatu. Literally batigire a country ya plunged into very serious breaches of security. Nabono omozikori orerenku literally garakora kana gatari in charge. Tamanyete, that is why I get Westgate very serious atrocities jiko korwa saba abantu bagoitwa omanya batabanga ikine madres jiko barake chigo sambo neria babegu basoiraria go bagasene bo sora banta masasi omanye kuruororo oiche ekaruko rochu mugakuri onde Nkaiseri. Nkaiseri was soft spoken but was very firm. Exiting Nkaiseri kesengenja kwete Matiang'i agasoa. Matiang'i, as much as previously ataringe ku background yende yose ya security even from the civil servant but edimina yaje ribe komonto omanyane ne voice yaje ekera ari gutachagaria Arambe out steps okwana no na nyengo kabata mawazo go jaga utama okwegune boss yaikire okwegungo muntu aiga bono gutwasirire by the way angakia Matiang'i security ekaba so improved to a point you could walk sana na chabu tukugo ukwana nesi mika ga Nairobi lakini lero iga tema orore I have seen 2 weeks ago na ringa semenya te kanisa to ringa okare nyangi evijana binde bigosoka nesi bitebereri abande direction the next thing na igwetene uwi esimi yakoreke yachire ozikurigiriria town ya matukaya abantu bairanire town aiga bono actually town just street just be almost na tuacha bono mambia net bedroom street families very all over a town ye bono ya uruchanire tari a town yoka even in the villages mna bono gonkuru mawagu bwe chiombe wabeira matukaya abantu bari korara nande matenga tari mawagu yoka no nyango chiaria eskimu settlement asa abantu konyoro bwe chiombe bakoreki wasirire omondo kurukunga Kindiki a professor of law nande na got some time otari another innocent okabeira obisiga iga director yonumne partner
ekera chitari garorekanete nga yani tamayeti asakurwa tamayeti asaguchi egento ituno gukwana lakini gukwana kugusu nao igotora sama goko y'umuntu kurukunga Kipchumba Murkomen nere no mugwakili I think maybe abagwakili asanari batari gokora buya nase batakora buya na sama ngana security I think hono Kipchumba Murkomen igango tutigirte nyasaye lakini ambanere kwaje karu mwakili umetera ro maiteri chiko mono igango mwana incho kawaida igango tutigirte nyasaye osaka tutigire setu gambere because asama goka Kipchumba Murkomen bono iga nario okoiburwa kwe biyombe era byo komanya na tote binge biyombe bire country ye bigo threatenisa omorembo ito igo bire 200 bono nagendo paka gateba hotspots but ekeroko motegerera ebinte biye kwa bibekire kwa bitabire nge biyombe biye bire almost 200 bire chigangi chigo threaten yo moremba sebiro na sigete lakini motegerera ichibukia bwatagene stie biyombe biye no nyero gukwana nkwana yo kabigosereria takora tiki teyo twatwarira amandamano country ye amandamano abeire buno mugakaraira arenge moyo almost kero mutinyi na amandamano twarenge gutwara lakini amandamano arya na abugate some form of decorum asa makoka Kipchumba Murkomen na litwanyorete inga ogokageru nkororonga serikali nkondere yagora abantu bade frustrated ya sebinyoro batabwatie meremo bamanya ko chinguru bacha baso asabantu bakwandamana genuinely abantu ababasarie bintu nigenti kikiarorekanire rituko aserinde ekanturi yasitwekeire oburendi boito bono no achoto tebenga ritu atebetugu oburendi bwo chaka mona into no ni tutuka abanyana bono gotori exposed ndo kunyara kwerenda because the only apparatus ekara kwa rojo William Ruto achete amangana yo koibera abantu town yaiga igabeta manga ubu mane mbolinga ki at some point Ruto aga step back agatebanga itakoma no mane ngende ke akoraki ke gasira but until Ruto achaka ko threatening one term otebire ngari orio kufa driver kufa makanga mo threatening na one term na inche gonko batiga muna waku ibiboko na kuna gotinda chwa ama tuka in fact okonyoro na baswati amwe ateba I have seen abaswati bakurua ebinto ebibeti openly and there is nothing you can do ama tuka gachurigererie epigipigi ebwata abantu chipilioni babere omugambikana ko munyaka gochia Kenya toli save because ganto kando bwata tabana goikabwe bache ganto kando bwata ras moroga nyarunse okoreki ourwe na ndebono nabana nchibuka abanyana babeire none babwati nto barakora because abantu abakara bagwebero oyo mugaso iguru tokumanya nkyoge bakora nkyoge kibabwate lingana lyo moyo ne lingana liryo gusira kwa basubati na goitwa asenkuru estate umwana natindega tuchuma oriyo renga kwa swamajara mugyo gingo dinga university otindega tuchuma ari nsamo yasuneka economy ya country ye ya very suppressed to a point ya bekira abana basubati bambire kororekana ngabono maybe gotegemea chi boyfriend nebinto binde is an economic activity yabasugumire ninjira yamoyo kwenyorera you know amma diri yari arenge yo gukini abana abanyaruko no gwekunga no kwerita kurwa asamangana akwamba koreta enyaro akorireki yasirire esengenche you know bakuruchi family chigo strain bono bako exposed into some individuals literally very criminals bakorekana babwata means kire kumanya sikiruete abana bari baba subservient n'abantu mbarite metso rechi card tiachire and I know serikali ibente ko to report ego nduyoka serikali yatokora tego setu aroche ninkelinga is 10,581 abasubati basire bitu no omwaka oyo bano gose within a period of emyaka erenga omwaka oyomo gosiria abantu 10,000 aigase omwaka 2024 to date abasubati basirete obarenge 170 lakini ya serikali 2024 abasikali mbabeta accused gosemba kiabetenga abasikali baitire chensi obo gatagati wa 578 na 579 bwangugu in 2025 abakenya abasubati baitetu ese chinchira chibo tutukanu babarenge 129
So between 2016 and 2025 abantu baitetu abasubati baitetu asobo amo barengeri 169 iyo ko yelinkire binte binge ko yelinkire binte binge tabia abantu nini yagara osikoligereri Ishmael igeta kire ko banga nonyenda bakristo bagotebanga tutwara maskani esobugima none yani respect for life yani eregento kere raisi omuntu osikoligereri nona abaibi barenge ngaki ya moi kero kware babi bari gocha mwao gose Nairobi yo bari gugotebi ngarete gento bwate baira sengenyo babwata maskani yobo lakini abaibi bagocha mwao bono igo bagugoita bamanya koira so ikorekana nga maskani yobo kima maskani ya life yani maskani ya iro bugima abeire achirense bugima mbosa nabo abantu bari gokumia nabo mondago agoika agokonyore street ga Ishmael agoake agoite because ya turi omwabo turi gokora kwende ebwenete ko banga ekero umuntu asirire gose northeastern kero kwarire gento kiabeire northeastern nonye muntu utari omino nabo gutwara riyanda so respect for life ya chirense se samauko ya Kenya gose se amongo ya Kenya mbabwati maskani so bugima secondly usikurigereria Ishmael muna asani ateba egendo love ya very expensive ama ya ubuanja ni wa very expensive kiagera muna asani ateba ndate gutumia mangana asani kiaraga timbwa di statistics fuya igonda gutumia mangana asani nga abamurana abanyaroka na abamureka baso ire asobuanjani ande yake timu ye monta tali goteba ngane likiagera asani tali mangana taliko authoritative buya sengenye toro yitabu atike tengo kendi yonsi ya serikali arato statistics yo kwegena ngeringa konye mine tinga omuntu onyorere gose ne girlfriend gose mwanji andonsi yamanya ko expensive mwanji uri umanya ko ba musigo nkolere gento gete ndagete iPhone ndagete gento gete abo munda wake sabu utakole diga ngo ko expose inde yamanya go trigger mondo tabanga liba ga ko expose digamo mo eliminate morusi otabasa con expose lakini ebintebi usikoligererie kiwa across usikoligererie ne economy ise koba stable ese gotokana ekaro kwanyorera omunyaroka abana bagokina bono bakonyora abanyaroka gose anyorera kamura kaye bakorera uwanchani ba promise ringa ngoenda bareko komenya gochibuse ise gotokanga nonyare kwegorera iPhone yao tokonyara kobekera umusani o ekwere ise konyoganga nonyare ko gendie gari yao korwa enseme moje ne nando nyare kwegorera lunch onyare kwegorera chai tokobeka prices zigwe kiagara kubwatekana na Hassan ekaro kamuraga atabiri munyaroka nganto tokere kumira na TRM mufano tonywe kagwa nande gago motebi ngantomere Uber lakini yari gutukanga economy yari gutukanga economy ko alawere tobe na tutaba equal lakini tutwale equal opportunities yokoros chibesegere chinse moje tone tuchibwate tutwale chibaso mufuko kanga bintu mune bingo chabirenza usikurigere limone genda bandaba kobuna mbali kobunanga nyarebe obeire musani unyarebe mbali kobunanga oyo gawata banyaroka abange gozaba kungwa abange bakobuna usikubibwati buya okonyora abantu bako egento kubuno na mali ayo associated na economy na amario inde nkorere gento rangi goteba because ngani tu ekwanire mono finally gonkoye irania eblame ase amagoka ya serikali yakorire bikorwa bikwamba gwanchireria obosario aiga kware umwako yo 2024 yes abasubati mbatogete baitire barutire litibo ria mate kware garia nase gutega karaki yani kantagaraziri omutaka bwatwa ngoiru polisi ngana ndo muntu yo charukire kurwa sama bati nyumba ya polisi ngomuntu yo koreki osirire wikira bona roboti uruntu anya kumanya wikira bona iga ntu ana kumanya what happened abaswati ri bagakoraki bagaitwa igo baitetu sengenje ya maandamano igo baitetu asebi korugete igo baitetu bari kuruweke ngwanzo na ndo witu baitire gokwarengo kondo kobe bono ntebyango ngigetanchirerie abantu aba bona barase byombe byo kuna kuburukana namangana yo bwanjani nande naramba ateranga bwanjani ngento kieke
inki yako gero monto taito monto kamanyete nga serikali asa yikite tego koraki tego korakende I think muna naitie kago tebaririkare serikali ya to expose kurua kerensemo okay igotori vale eso bwango Ishmael enjira nere serikali egokora serikali ni institution eko manage yani karo aba Kenya bago chore serikali go serikali ndio sekere go chorwa igokonyoranga igechorire ru service to mwananchi lakini wake sabunga ese sako cia serikali serikali ngotakere ya manage crisis injire yonse netokanga nombo obogemo bomo bogusiria kera bagwake sabunga ese gutokanga egento gitenko bakeregera abantu abange basire gose bachandeke afatari biroyo mumuna bono bagotebanga ekero omonto akogendie gari arorenga obogima bwa abantu aimo geti 33 pole threatened no omonto oyo more para na bagutumia obongo bwaye kokonya aba abange ose korigereria 2017 oyo kabeiro mugabano Nairobi natebetenga erena ne serikali ya ingaki yari kura uno musike Uhuru Kenyatta mbai mugeti chikari chingo tubakaira Ngong Road bakachisamba egere aba Kenya barorenga no ODM gerano nabantu bari usamba chikari chiri babegete chitisa tia ODM akahoroki nge serikali nguchire yabange bintu gete bire dubious ku manage crisis geto isukorigereri muna bono inche enjerango ligeri nono mogomo yorenge wechi matatu egento ngerikia orenge gukiwa kiaro isikuligeri mune finance bill yego eti guchaka ankio igebwate igere embe mono ohetani finance bill ya 2024 lakini nakyo kororu usio bongo bwa Kenya ese mbaro le finance bill kiaro isikuligeri ngakieri kiaro finance bill ya la shida baka chenze baka break into parliament libagali ya ruligi ya aba Kenya bakatwara jinsa chingi ya chokoligerie finance bill bono igo sikoligerie environment ya bono iga finance bill yego cha bono iga gerembe mono wetani ya 2024 okay lakini egento bono keroro ngeringa serikali yabekire inawe abantu basere go discussing abantu bali bagiete gukora ofu muguta amandamanaria iga abantu bali bagukora ofu amandamano igo bari wetichibesa Abakenya baire studio bebire guchiga so serikali nero ese governance ngo bekerenga na kitoko manage crisis ngesalia eitomorembe gose so ebinto mbiri bikubango na serikali muna bono isikuligere ligenteke asani ateba kia abamebereri atogete kware abantu akamura kali kabwatetwe kero kabwatwo akagenda kagatama nakyo muntu bwa marwa thanya gutama korwa so aso gukorera inkuburia gantu geta ukwiranira inse ye sekunu yona 30 musubati oyo korukwa buna nere Rachel Wandeto oyo sirete oyo gwate tatu ya kwende korengana no pathologist Johnson Oduor ambro no bwa serikali korengana no gusira kwa ndiga sireta singincho yogo sambo kolia yabetka gusambwa na injuries and all that lakini akarote kirwa sesemu yende nyono muraibwense nage kwandete nabana siasa bande nyono butukubotrachi guchaka gokorekana nyone kero kiburachi gokorekana abana siasa kura sesemu yende kero makwiri buna yagocha ukuigwana labda na singincho ya siasa singinchago sira serikali and all that na report rwabanyagitari kura sesemu ya mwena erogota begen take now ekero investigation ichiga chigo chaka contradiction terigocha yabagatia because bwana siasa bakwanire pakomura ibwense nairo chireime no robot rwabanyagitari ruriga abanyanyimbo na barabu ngocha bane na barabu no robot ekorunga subjudice abantu mbaleke gwange kanene kero conversation yiko muna bona abantu bakora investigations abantu mbaleke gwange kanene muna bona nagotebi William Ruto atebete ngo mungwano yombu yari mutige pakegera bridge security which is a concern ekere pronounce ringenjeri ngosariare nonye nabo no butuki nonye na ikinekere na kegenda kotini kia kamurakari nabo aba wakiri bo kamurakari baratumie enkwano yo murai bwese gosarie kinekeri lakini ane ndai torigeri buya kiagara tindi ya so butuki lakini iso kurigereria egento keri kyo musubati uri Wandeto enjira kere go kere kibwato bututukano bonene kiagara omonto mwagosanire Ishmael moise kogosana no muntu atake kogosamba inga yara chaka kogosamba kurwa kiagare gende kemongeringa na atake go protect identity ya etomorora igo ngagwe ne kogosamba mutwe agwe ne kogosamba kurwa bosio tindi investigator lakini usikurigere njere gento kirikere igasambire
systematically yani kororanga gasambe tu muntu liko musamba na musipete kuru muntu lakini ando isikulike lige ntokende Ishmael na gotebiri tanganinga etabiembe ye serikali yoko glorify ebinte bibe yani unabona isikulike leka romo musubati uli abegete tatu chigali cha serikali yo chiachiete paka chigali chira associated na serikali yo chiachiete chikamuligi aba kama promise ke ban promise ti na bora nyore konyo maeno sambe tu ekeriyo kanko mu expose ki alenga maybe gati ruchi besa gaye kuchibesa chikwerende lakini omondo bekire tatu nkie serikali ko hasani bono tigan na natsel tigan tebega litangani matengwa bori amosi gose ekakorukerikia momurori ko charara charari ale nyama charara momurori charara pegora baka kamusamia president gose kerinege pindi kia kora tuwe norio omwegererio maneno social media or state house okurugunga itumbi by the way abanga tabanga na bora nyane kipindi kia rosa ti because serikali ye igere more interested in drama and acrobatics ne bipindi than ikokora the right thing almost bati rio sambirwe it's unfortunate no rigereria obosa idio bono ngoteba and tali manganane na mangana akokore kana mugaso igoro almost bati rio sambirwe honestly may her soul rest in peace and may God give the family solace you know deeply and that's the ango information India sambe tu asambe tu ekero mogomole bwe bwa maguta kora bono muswati yo sambiro lakini prior muju muswati go sambwa muna musi ateba ege ntonkeri kiaru state house ge korukunga warembo na Ruto warembo na tutam wacha nechi Mercedes Benz wacha nechi Lexus vamo shangiria vamo rusichianga vamo beke chia tutam chia yelo neti gopia vamanya komoira kwerende supermarket ya Naivas vamo tebe bono kora shopping yosipi vatebanga ngonchura barubugi mabwa oyo bono bugi mabwa ibwa korereki waonjokire 2 days later muswadi lyo korereki osambirwe esengenche nje tinkoira mangana yabana siasa egendonkoira na mangana ye investigation you know authority ekurukunga police ekero muswati oyo ali nyageta ali akwa immediately police mbabwa atomondo and I take that one to be genuine because police mbabwa te capacity yo link na korole bintu na kokora forensics babwa tiromondo lakini social media ya very awash inga etatueri na ya garo muswati yo karaki oito inki gaki montara buni mondigoro yetatu chetatu abantu mbabwa te bono the president was out of the country immediately president comes and lands in somewhere in Mombasa mamangina ekero montabe kire koti Ishmaeli already abaskari bo wato mondo koti bagatabanga yuaona to 21 days to investigate prosecution na defense yo kananga yuaona mondo yo 24 hours in court tali boygo president yamago chakanga ngatoka bombo kabiro go ita abantu amangana wandeto bana ntebi yango shwari abantu abatari pindi bamenyerete so one emagana yoko menyereke pindi you know a president wants to attract sympathy ngabantu bali bakumubwati singo itubare igono nyene ngenteke kego rumontago charara guchia sare it is also possible ngaki abangetu mbiyamano mwanchu morigari gandira kubwatya abo kelkeri gotume jumbe yagena amanigere noti sano na ibere sano na isatu isano na isatu isano ne mumara gatano mweri obeka isato ase ense moyene mambya bono omaetera Jumatatu bwango mugomo oli omaete mugomo oli wa mafuta bwango bado nigoganiri gochaka lero lakini asenge ncho yakeria kora kantase ewiki elia barayi bale mbomberanete olio nara lyo yo megotebeka notarengo with the due respect tare ngororo you so that nera arwe nkwana yae lakini abali banda barayi banda basiyo aba chairman na bali bali ngino murayi bese mbomberanete that the reason why imambi ya lero chikali nchire para bono basombi bwagendere kawaida na ekero gotigarega chibintu biri bari gukwanira mbate batena amangana insurance atwaliro muchando sana ase sector yobosombi insurance chikava chikali kero accident chiabeiro konyora konyengwa kanulebesa lakini tekunyara gukava bali banyore accident y'ibintu binga bunebyo nabo ikoko cha sesembiri ya NTSA noro chimucho yo Nairobi chinganya chibwate jiguna graphics chi graffiti chiri chonse pigo cha sagatabana
okuno gochikoma te kurwa ase murai bwense oyore kina nkebekira ase ekegambero kiabe na NTSA yaga netina ki chikali chon speed chisibi gochimanyakana na echine tune chobo sombi chibita chirine bintu byansi bibekire mbigane irikoborro umurai bwense uchirane ode naona tigana stige chibe igo Amos Ismael umurai bwense osoire ko osikurigirira njira muna nagotebia nabo konyora muna asanera tebanga gete nabo konyora kebangiri kairo isikurigiriria omogomo bwa bosombi bwa Kenya igo bwachete asengenjo yogokina kwerigoriria maguta negintu kiare kogera abakenya batebanga tiga toberenga kagicha omogomo uyu tokonye usie umusigo moke nesengenjo kiagera ometekero omogomo muno uri okoba kanga abakenya ngoteba barenga abanda babwate chigari nkibagotokorera igari bari gotomendera no ne chibesa tokore gasi lakini round ye kwari kurigiriria abakenya batigete bakaberaka nonya nasani na tachitiga iga esengenjo yomogomo uri nande gabete ni solidarity ne kwerende egento keria abantu ba matatu igo banyorete support ya Kenya naki fine chigari kana into tigatobereka bake serikali esukinse lakini usikurigire discussion ya chagete discussion ya chagete ya chagire ukona mangana insurance ya chagire ukona mangana ichi loan ye chigari ni bone ekwenderia shift kurwese umwana inji kujesa abana bia murai wese natete no mutie nyonde nali bagochekokea ni shilingi kujesa abana biashara egento eko rango tango murai wense gagende tukubuna lichiko kerase konye bumaene amaguta ya Kenya mwe tusikurigirira buyo monto commentary gori no murai bwese kyaro sikurigirira ngakiende kero ligoriria kine tumutinyo lyo erete murai bwese garengerira isi agatebanga amaguta yungo ya keitore mambi ya gakea ligori kidogo lakini nando sikurigirira yende nero akinire ligori lakini president no ere go promisinga ngo keitore next month na usikurigiriri epura ige ko manage rigori gose ko menta gose yaru rigori depending on parameters chinga kiye biashara so nabokorange president ya sere ko overstep is mandate oseri ko kolega sia NTSA kiagere NTSA nere kurigiriri parameters scientifically atabange ikebe kigali goriri bega rege no president ya sere ko pronounce roadside declarations chiria chia kabere engakitima ete Ismail Osenko arengo engakieria mwaka moya areko line gari ogendo tebanga na rule district yekoroku buja na rule district indasegete lakini ebintu byengakieri ya sere ko benga kia William Ruto lakini mbora no nyorete nga William Ruto no mwanafunzi omoya samanga na siasa yewa bono nigonda tebega no ewa teba moskori akiganto kria getayo or counter that statement ya tumeta nga with the due respect oisekora kero umurai bwensa ajete abantu bari bamatatu barangire tukuba kairwa bakabekwendege ndege iri mbaka netikurwa se chi union chiri chiabo abange bakubori nanki umurai bwense mukutani utari kukanyiro chokorekana Nairobi kawaida libaga okogenda gokorekanira Mombasa bono tiranga tayo Ismail Ominto country ya ikirase koba governed ne bipindi yani bipindire bigwe uzonga ngo bipindire because omuga naindo ise koigwa umurai bwense nagachete Nairobi you know now it's when things come out umurai bwense nagachete Nairobi akaroko tagarro mobungo kurukujare dokelo oyiyo sireti mamo mwabo ngakijare dokelo agoteba in yama ya contract statement ya gotaba umurai bwense gachete direct kurwa sarute gosenga yaria ngagacha Mombasa but jare dokelo karagoteba ngakamurangeria aike state house in 10 minutes ngesinge nchemeta Karen ande Karen momanyete nkamnyoka almost gosagerete pigipigi because the traffic ira koreki nankanya umurai bwense gaga atere ne sikasi chigari akana tko na Momba so yama gotoko ni family ngo murai bwense taruwe ta Kazakhstan agacha Mombasa direct na atite Nairobi Kazakhstan tingo mazinze no Kazakhstan jisa bantu batana guti azumbura yutakuru irogenda you know ni Rwanda ayenze kono ko bantu bakana economically no esensi kono tanki kono no twara ji agreement ne jinse jiria njiko kipa kono lakini umurai itubwense yani okoranga by the time gocho kurubura igatagete koba ochire kere country yose kere nse asobogema asebo ikobwense obuyambora orokorengana no murai bwense amangana
That is why through chibona ere igakwegokia. Kwegung'a no kwegokia rasenda gerigoraria. Turatiga mang'ana yu. Ingi gyakohera abantu bari abaraibaria batare kororeru gega Nairobi na mambo tuko unajara radio kelo. Bakobe kwandege bairumomba. Bono bamanya ko tigo monto yogorukunga witora due respect. Aseki omonto rigarorekanete ko ba contradict. Bune taganire akae serikali egento kenga bakagere tukabo boso. That is why bono bar ere bono tare go iruku oso wo muruodi. Because omonto yakuruku oso wo muruodi ko ba mukagere tenga na warabe ko egwe pasa atata benga no with due respect to atwe pasenke. Baro de bono. Aya, bono binte bibinde. Omanyenga omo president yoito oikeire asabeire a signpost ya contradiction. A president yoito abeire signpost ya contradiction. A president yoito karo arenga deputy president. Rivitira rigale ko burango Uhuru Kenyatta tamanye tiobo kimaba Kenya bagwetera. Uhuru Kenyatta no mwana bwe Serelak. Uhuru Kenyatta no monto kinere to obondo banene. Tamanye tie pain kanaga alimanga nyamira agateba watu waelewi wanapandisha bei ya mafuta usiku na mchana. Amangana ya maguta akayapinga. Actually no graphics age ngakia Uhuru Kenyatta nchi ya bete issue you know kabanga abantu bakwibisa kigari kirime you know chia kosi yeryogi cyarata disorder na ende na beto muntu mutanga nigokoraki gopinga rero asa serikali yaye amaguta ari ari gukana nga agokini butuko na mugaso erere actually butuko tari kuganya butuko era ko yakini mambye oyakini sasa chia mugaso okini saa 10 okini na butuko aya omo erio chi graphics yechi ranga ga igana we vijana more especially vi koriera so na ende a system ira apiti mad ebijana binga no bikorotaki no ga go disrupt the system area one time yaye nkuruere percentage ya 10 again 15 already bono kongusa that is why wana go icha awe pronounce yani literally murai wense we korire na era richi ko kiregento na ero go pronounce tari ko digira richi omo erio pi egento ga concern tinenche murankonya amaguta ekere discussion ya koretwe omaete ntote biri clearly what kind of safeguards ba korete diri opiyo wandai na babo kibuchumba umuro komeni bakaikijishiringe chiri komi safeguards tinda chigu what kind of safeguards they do as transport yes inki ba korete riba reduce chiri siringe komi koru chiri 242 litangani lero ya ichira bantu riba bere delivered Mombasa ekero baba delivered Mombasa na nda nacha yo mu raibwe nsebunanye kagirete igago chakabataya gentlemen this is a country that we have to run umatenara aggressive maybe abantu bari bakeringa akabataya I'm going to reduce 10 shillings next month now wait a minute India 10 bob what if next month yamaguta yari agocha nerigoriri namba abantu bari bagoteba serikali n'abantu bande bari chikateri asa serikali ngomeke bari business that is 10 shillings surely so amos karabwa endra kurwabo asobono yango tarara semechiduka torana aria yare kurwa seseme iyo toskara ne tv ya ngura na tole togendra na yande amangi Soko TV uburoso bw'umugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatanga Exterior Road. Ime ya Betami ni gotogokonya abantu bari amaru tindi bongo bwabo etogokonya abantu
mwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia mariogo yo gutindia musariri wamenyekire kiwango gwikarwari kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yo gutindi na amaru abasari eyo twataga betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso bwimoge asomange number 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyo butindu mrena nabalibe chinguru erikwe manyabona wataka kurutanye chinse Frida Kerubo Innocent Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga na kikos sa yamangana maya Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi ndo mwanchomo ria mambia baona kitoganda tagusanga ase obwamo emambia eyega amosi niko nako na chaenga kikwaganiri gukwana commentrania na kiri kwara guchiko kwana ntubwate ebyombe au biganiri gukora imirimo yabo konye ne wizara ya transport na roads ntubwate Davis Chirichiri konye na sesemo ya mafuta ni chinguru cy'umuriro ntubwate mu waziri ukurukopia wandai nebyombe biga byonsi pi nase mangana yeke gancha ntubwate uyu kurukuna nere John Mbadi nonye other institutions una NTSA ntubwate prevent biga byonsipi whereby kolengana no mu Kenya era niga bwatu kugena kolina ebyombe bikero nigo biganirie gutigwa kero yo makole emirimo yae liboli ndire naki nase kyumurai wense agocha kora because Hassan yotebire na igoro yeshilingi echo 10 na kiakora umanya no mutienyu gocha mafutango kinare go stari gocha gokea naseki ebyombe byonsi pinyo ne chio bise chike chionsi pistari gotigwa chikore emirimo yabo no murai bwense nere atigara so bise yae erabe na niga akwa oversight uswiru report na nekereke twakorire butambe serikali ebwate department chigo advice muna bono NTSA egento keria president yatebete gari ngaba murago se chigari abantu bamatatu batigwa kolegela viti gose babeke ba design chigari buneta keire muna batagete igere se act ya traffic yue koba ya bete formulated na NTSA kere NTSA yajite inpa kokore kwene so president na bugate makosa manene usikurigereria makosa manene yoko kolega cietarie yaye muna bono usikurigereria muna asani ateba amangana ye ya maguta igo epura ego totebinge ego kora scientific ya compare economics enga kieyunga na kiere barigereri bakore kwende bamanya commentary gori lakini usikurigereria njere president ego teba muna bono opposition ngoteberenga president egento kiria okora G2G government to government igo nero go decide nere tekonye timwana inchi kende kiagara G2G usikurigereria in East Africa abantu bakora G2G gose bakugura maguta kurwe serikali guche serikali nabo konyoranga East Africa Kenya yoke okorabo lakini mailu sikulire buya nande G2G nege bindi buno yale goteba kiagera muna asani yale goteba sengenjo konyere nga G2G egente serikali wonete gutumia kugura maguta ne gendo igorunga national oil kiara national oil ne organization ya serikali usiyo mwananchi nere wendete ko lakini wone sengenjo no kiebe kiresiko iga sali aro pek tuliko nyara korora no ne diri muneri kiagera no ne katiba ya gota nge diri muneri wendete ko ba public ya Kenya bayirigereri bayerore munere bakore kwende baye pambanwe lakini tebo bosi bore muno bumbo iyo aya secondly Ishmael serikali gengenka yao uratebenga
uratebe ng'ebinto mbiro ugo sacrifice ugo tiga gokora muno bono toke gubwate nka abana bakoende skuru nanda abandi ba nabo gwake sabunga igo ngotige birthday chibese chiri nare go spend ese birthday spend ese abo bono serikali mune yege tobegete inawe nga goika yani toire tax kiare tax ile kurusiweria abaganya bagotebanga reduce tax ya maguta kiare tax ya maguta muna bono igegere about 170 180 tax ile gocha ige kurusi go saba na inchi so esike ganje ge serikali egere konya magendero yensa lakini konya abakenya bako umia inki yako era magendero muna yata keri muna bono muntara tutebinga tutagete pare kurwa segete ko enda segete lakini igo tutagete toende toike separe yutoete separe yutole buya go setoro lakini economy sikogenderera iga nkole mali kwirene nkole mali mwana inchi ebinto mbire bibwana togotigwana na tutigana ne tax iri lakini abana baitu bagende skuru mura wono sikurigirira skuru chiba chiwaka ne skuru nchiyo buya aya secondly liri nataka kotebi asa nataka mo information igoro ya asa nonyolete kinare ko information nare ko information nga abantu kwa buringa ninki kogera serikali abantu abangwana bali bari gukora umugomuri batachiye State House ya Nairobi bakwane nese president bataraenda Mombasa lakini asa nonyene nka psychologically ene segire korunga psychological war ekero okoimukia abantu balia obaire se territory enya none kero abantu ji family gitaete gukora decision yere serious okonyora ako sabe holiday oimuke mungino yo muire holiday ekero barure holiday nari wakoro na ire tele rwe kore ngomete sakaja no ali nari okonyora binte binge biko decided na ande yake na buranyora bana biashara be matatu ba lindi chigari mono around yengo be kubarenge ndege baroro buya gukwanda kumbira ne president so eligere psychological nga none karuta ete ko make decision go sonta ete ko kurwania umuntu ukomuganya karatari buoye keraso kiri kurubuoya ikrisiko otherwise omonyore buoye na bago stand their grounds aya secondly oise kurigereria ngwano uri ku kaunda ekero bakoreto mugutano kabere kubwatikana ne kiago teba ngarangeretigu umugutana ekero guchikoera lakini naande nere bweka usikurigereria social media kera bari ko ruhana gisegi usikurigereria nere bweka uri kurwani bunga maybe gali iganyora brown envelope elia kubwatikana na nje iri nesegi yari ko agachwa maybe na State House kera teriko baraisi teriko bakawaida no nyamba onega no nasani usiko ira asani umubeke se Davis Chirichiri umubeke Sopio Wandai umubeke na John Mbadi ese bako gambe kwere na baeti ngendo bago eti na boranyora asani dago twara wale muboko batebinga no this one is wrong lakini umuntu uri garenge extraordinary so no one segiye no one segiye yarenge online inje onda tebenga musani uri asani ukuru Dennis Tumbi uri na boranyora no yegete kwere kobono usikurigereria in a nutshell usikurigereria segiye yonsi omongwano uri ekera chagete go critic achagete go kore kwendikera ekero Opio Wandai yare gotebanga maguta yegente gitoigwana nirega abantu bari bande bonsi mbakiretera lakini uri ataba no ntoigwana nitiga so kegende buya rusio muntu uri critical mubeke nsemo egere togendere gukore kwerende nande bono igosikurigeri usikubwate bugimo bwa kaunda gwika bosare kese ngenje serikali gwikeso ekomureke bintu byaye so ekomureka nonye gose ngwa kanale tax ebintu mune ebyo gose nande bakonyora ngebi esegi ngogendera ari kubeke segi babeke kyare kero kiria bwate oge gwake ruchikura ba rosi chikura chiako arusi wo okay ase moye nde byonse kero bikonye tukonya kubirigereria ntubwate ndo kune finance bill and of course enerenga kiri bono ya chakire ko ligereriwa na tutereka ase finance bill no kora ligereria na nyone budget estimates ngaichire tumayo choko cha ase finance bill libone ko konya budget igokora gwikiranie budget iyo ekero kuliria ase budget estimates wikira boni ga ase kero kuli nyone ase gazeti ya Daily Nation nigere 4.8 trillion ibono wikira boni ga babunge mbali balia bagotebana nigo ya chiri etande kerengo na sese moyende mbali balia bari comfortable na barabwo nero na kimbuyere so asense tangani ya tachira 4.8 trillion inero babikure mesa na by time togocha gwika July togotambuka gochia se financial year ende ya 2026
2027 guchimoino ina re kalemesa onye kego cha gwetiwa na ase finance bill litubwate ase bona ase mesa gwikira boniga Dr. Freddy Matiang'i betrasi kiama kiriya Jubilee barombata tena umusimamo wabone kiama nigo bara against that finance bill no mo Kenya ga kubolina nigore against the finance bill yengima go second tonkero kere very specific keria gukana na ki neke but generally bagatabana nikego cha komiga omo Kenya so far as they about specifically na ubobe bwa emboro byo go nkengese kieke tocha se semo ya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka igoro aso gusasi marenge rata betena ega team intubiripiko gera intubade kuna amangana Alice Hold asa mangana yamaremo ekino ekeko gera baro bagukana finance bill eyo eyibona yabitereria gwetera sengani ya Kalonzo Musyoka nigo yabitereti rero botarakia ekero kugenda ase page ya ye bunge enene nigo bairaneria okwiraneria okwo nigo batebana be aware of fake news mbaro babeka so mutandao uri Parliament of Kenya bagotebana ase liboli lyalingena is it true that the finance bill 2026 has provision on land kurunse Parliament nigo yekwiraneria no the 2026 financial bill contains a total of 57 clauses and none is on the subject of land kenenkeyo kigukwanira igoro yendemero na Kalonzo Musyoka nera seseme yonyora na no muwakili na era no murai opposition kora seseme iriende igokende yonse agukwana wikegitware impact enene sana guchia se omwana inchi na sama tukamagega mwana inchi ora berega kubunwana na barayaba na obagocha batoletera mangana na barwe bagosoma ba interpret iri omo Kenya igokende yonse bagotebana reject igotokubwatira buno onyentra soma Hassan igore finance bill yigabono nero irachekwanero sana rero mambi kogendera paka litukolire gocha gwetiwa so bono omate country ya siri yobosera wibintu byarenge bya muhimu ngabono emyaka ya rure maega litukorie budget ni litukorie renge ya muhimu because litukiri nko uniform ya renga ba Kenya nganga kibuge mabwabo guti motugo cyokaraki bogo chikogendera yare kuganyererwa emyaka nere corona renge high school limo a budget day orenga sumbuete sana omugagori kabaro yes arenge speaker agaseriwa akorenga gakoraki agaseriwa you know a budget day igori arenge litukubune lioko pontify a pop you know a ceremony arenge ne lakini nde akabeire umutinyo kane chitariki 12 ko somewhere in between rero ega no buri umuntu ngaki omako ono mutinyo kane katole oyo gatano togoje oyo statoroji do you even remember what was said what the budget estimate chiabege tubunge last month nobody remembers ongo finance minister omuntu yokuruku ngambadi na chete bunge na irete budget you know abno to akoreki twaikire serikali yoka ya disabuse yegenteke kialusirie meaning such that Kalonzo na chato te yegento literally kere wrong igotoke kebugata because already bari charge na goto correct information barore kanire babwata chi interest chingao batari goto correct information bono as at now a budget tiga goto ngere 4.8 trillion 4.8 trillion for our economy is too high how are we going to raise this money? This is why now waletire finance bill igo ya mentri kurwale serge 4.2 ya chile yake na kyo komenta kur 4.2 paka 4.8 a whole 600 billion 600 billion already ya 4.2 ntu awate very serious gaps ntoye ikiraniti ntoye isitiche pesa chiare goika that is why tuako na madeni kiralituko then you remove atanga bono ryorio igo baye tigati 34.2 status quo mama yekurusi 4.2 baye 4.8 lakini naende wono kuhira na maega a budget ya 4.8 trillion na 4.2 trillion to be very honest as an ordinary Kenyan ngoje feel yori turi koje feel there you know ndirerio mwako yo uru arenge gosokera wale goto banga Kenya is like a construction company there are a lot of construction of a lot of infrastructure ngi infrastructure jiria erinde chi speed up various streams of development any kamwe koreki etoke but rero except nyomba na president gotara from one place to another from one country to another akore is yaninga
some of the things that make this budget go to 4.8 trillion, na president kuruhusie a budget ya State House 4 billion to 17 billion for heaven's sake. Na kuruhusie a budget ya State House. Inkie ke bago kora State House. Eje barasi bago sivine stima. You know, wako beri imagine stima bago sivine barasi. I mean, why would the State House have 17 billion? Wono eliba banyare ko maintain luxury. A problem ya serikali ye no komenya large no komenya luxurious. Yani batage tubugi mo buororo buya. Babe kichanga chi maguria maya chisa chi maguria maya at the expense yo mo Kenya ochandike totally koraki otali konyara komane chubugi mabugaye. Wono that is why a finance bill comes in such that the barore streams of revenue ngai ba kurusie tax mono ngai ba go kinie tax ngabone ngento kende baratire ngento yo kukumishmail ngabone M-Pesa yetu is going to be safe ngento kende very dangerous that any data that is associated with you even the data ya Safaricom your confidentiality ba yurusi yorobono ba kwanda go to expose baende go to ko bugitiri anda bono ituko ndiyo kare save go tomeru M-Pesa na amosi nga bago tabanga M-Pesa yinko anda bari ko yurusi bango bono nama kuburi amosi kare tonyo tracha gaiga ngaka nuwo mushara umushara yo karanko yo akanu orusi gupei orusi guki uwe pakoreire ndi by the time mwana nyora literally gorete haya orusi gubaka gente ke barata chinyomba baratire kenya getari baratire na saseb already umushara bwo kabayoreiri obe ku account yane akerore itapate otabwa tinguru otabwa timwesa manye ko rusi yo umushara orinyo tumase esili yane hande ngano mwana ogolende buna ntomero mwana sukuru naenda abororo umusara uri bareya nanda bakojo bwati gocha nainde M-Pesa bono bakine country tori so then are we working for taxes aya dinga ne liri obolemo kalonsa gukwana bunge ya iraneiri pati ebunge ya bana tata no yegene yetari yare bunge ya kane tuku 2024 ngari ngane moko korandirigia bakamanya kwenda bakarieti bagochenga bakorieti none kara abantu bagukwisiko wana kara abantu bakure baharire na baro bamyoki guchubunga ari nyaro bakurusi gorone chindaga ne chiambulance ritirari na chipati cha kuba yova gwetia nande baba yakorangiri gusanana nande baba yakorolekana gwakira umurai abantu batari neke wango gyogota yumurai ngange ngesobonore ngana nande nabutogota game abatoiraneri nganeri we choose to go with the Kalonzo even if Kalonzo is peddling false information abagatanga where there is smoke there is fire abantu aba 2024 umujumbe ne onothi mugirango na chairman ya lands na chairman ya lands ya bunge linganeri ase WhatsApp yana na bonko korokia na muburi tingo mugambi linganeri na kene nga amare mare within the municipality ne chikwende chi town centers nko ndare go chaka wakanirwe bango agankani nge propaganda then in Kamoboria, what is the correct position about the issue? Can I say, and I want to deliver into it, it looked like akangena de change la chikwa mbakro kananga ingonga nte understand it. Kama tayari mugambi onyo tingi understand it, because you are the one who is in charge of this responsibility directly. Give me correct information. I'm blue tick. So injega ndongo tabangalinga ki abantu abaga banga bali bakona kogosia okay naende no gukurira abantu bari chini municipality na bone ya Nyamira ya Kebirigo aka municipality ya Sekare anya kare moka o karororo karende kura mono kegima hata wezi abantu aba bakona kutacho kugorojia saa maje mamina mambia abantu abango chaka bari kurusia kare mokariye bango gego gosinya wakana bakaire so isikoligereria musikiasa ninakwa nanga ngaki ya moi utware kuganye korende budget endo kiagarate ngaki ya moi ne ngaki ere tofauti ne linga ngaki ya moi budget yale ojamune surprise abantu bagete sabunga karabisa no ne sukari ngo na vera mentally goli yale ojamune surprise lakini enkere katibe nyacha egatebanga korende budget ye koroseri kubunge na hande na be okoro public participation that's why muna bono iga emanyekanitenga
taxi nga yego chikorwa ngo taxi ngorwere se mitumba taxi ngorwera ase munabono chai ne proposed korusi we tax kidogo na ando isikorigere linege ntumune kasa ni yago tebanga mare se municipality argument ye department ya lands ya serikali go tebanga munabono omucho Nairobi Karen ya senaroro Karen ya le freehold bono ya argument ya serikali ne linga ekero obole mubole freehold nande bole angene municipality mboli ngango sabi kubole na mache ngo sabi kubole na stima mache stima ngo sabi kubole ne chipara so government yema wake sabu ngali alio ekerere ego ige korusie tax lakini inje ongoligereriga Ishmael serikali gose operatives be serikali ngo kabare baligereringa kibesa kiri chikogende samagendero yo mwana inji ogire beba gose ogire kewa lakini egwene te amanyikana nga kibesa kiri chikogende samagendero yabana inji ne kibesa mwana inji gera serikali te bwate besa kya yege kurusie bango egere kibesa kinandi kire na cyakora magendero so obago kebeka yarole kananga ne beba gosenga ne kewa geto mwana inji akoe gugari akore egera akore kurende atumie gose akore yani kemokonye lakini ne tax bono egento kiroro ronkelinga engaki etafauti yengaki ya mwene ngaki ne linga ekatiba igebegete igeto mwana inchi libagali okorore budget etaraenda gosomwa muna bono iga ebintu gochibusiga igane kagere ng'obugimambo konge mono esengenjo serikali ya Kenya igebangete gojikoro se finance bill esikoye ligebangete gojiko boro gose ko makabeso ya over a trillion shillings so ekaro toko beke budget ntuta gojiko tumia jibasa chiri tutabwati igo basically ikine jibasa gojiko rwasegete go ikaba propose barusia se bagorusigari lakini nando omanyete ebibao mbiro ebinene kiagara lichiko ligotebanga chibesa chiri chiko borod ichiko nete kogenda directly gochikiara ko gotebanga utaite ko agache dam ige lichiko ligotebanga ekero boro chibesa chiri ichiko nete kogenda direct gochiko agache dam area lakini chisoe consolidated chisoe se account ya serikali chimaye kogenda ko agache dam area egere umo Kenya nyare komanyanga yes ntwaruse ti billion chingana igasegete chiari gochikwagacha esukuru gete gose chiari gochikwagacha nyagitari gete chiagete chikagacha gose ntwaruse chi billion yasegete chikagenda chikwagacha baragete egente ikyo serikali yabono iga muna bono sikutegerera abantu chi economist tindi tisomete mangana economy buya lakini usikuligerera chi economist chi tisomete buya egente chigota bangeringa kwerende Eurobond chiba chiri kintangani chia serikali ya Uhuru Kenyatta yako beste korusiko inchi chieti directly wikirania magendero inchi ajete nane bakaigore account ya segete bagachibeka so muna hasa ni ate bangiringa serikali na kunyara kunyegena nande enchere serikali eragere umaete serikali isikutaka muna bono isikutegerera umusike ngomutumia muna example senge jotole nerega iga Hassan igako critic yani akorusia serikali ya magoso mono lakini serikali isikutaka Hassan ya change ya tigo irusia magoso ado nana beko mubeka enjera nere baramukwanere na ndonyole kiara abantu nabange bakorera about Hassan tindi gotebanga no chokorebo kiara nimbwato kwegene so lenga mangana yo gukwana na mangana kurusia nkoro yao so in a nutshell ese toko genda muno mu Kenya ese finance bill yego chigocha ni manyete inga ebi ekero abana inchi barasi yuko manage serikali irani ebintonse lakini uranyore finance bill yabere low yabere richi ko ke senyo uranyore ya edibu ko rubunge ekerese abana inchi barasi yuko password ya serikali iko turanyore ogwagwo konene muna bone bintu biri wate ba femicide uranyora abantu abange bari bagwaka abantu engeta na gikorwa ke gusi bago agwaka bantengeta baba ule bintu bya bese town gose mechi oranyoro bubuchi ko bende ko kyaro munda wa na ki egere ngikiranie abana bane baike mambia tigangende we Ishmaeli ngetere ke bae ngao ndusie bituma birese kiaye abana bane bari baike mambia yo so serikali gende to expose ase biwango byuko to beka to baise ko nando maite uko exposure ye nereri yagera ta genzi bagatebanga nonye bunge bawa kama sasa isinge na ubago etiri chiko
afatari tugende twakuri sasi tukurero ndibaga tugukuturigerereti afatari tukututaroji so serikali gende tukwaga chugoroso bwe tabiembe guchucio. Okay. Yes. Singencho ye chinsa esimingo mukina ya moyoka kurwa butokorere gabo emambia ya bone noti sano na ibere sano na isatu isano na isatu isano na mu mara 5 omwero beka isatu enoti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano ne mu mara 5 omweri obeka isatu kerekeria torochuo chukorere inse ye dakika eye mwega ni sekunda 30 chuka emambia bono asaijo twabere togosanga na monokuru muchakano kurutata kitwara sensemeri yo kwanira oboreni paka stoikirase ensemo ye finance bill yo mwaka oyo iga ensoko bwakire karibu sana. Nara leo batakuru oyo chire. Okay. Enoti sano na ibere sano na isatu isano na isatu isano na mumara 5 ensoko bwakire. Iya bang. Dar mau aktivitas foto mana bang semua nyarumba. Kuali sasa di rumah musani ono mana sana. Nuara. Mau kuali dikasih serada matenga amangana gua bekira. Abera mangana jago saya mana sana nanti na dapat tahu aja guna makanya. Ya gara-gara waktu aku jadi ucin deh ya. Bana dapat jago ada mekutar membuat ada makanya tuh sumber gitu. Kita kena boleh ucap ya toh ya jasa nak ya toh ya jika tu salah no. Ini kan ada ni sengkeng kan dia ya. Apa kadang ucap kau cuma tu rasa sampai sana aku ucap ni tu apa ini ente. Okay. Ini kadang aku pegang mahuling ni tu dia ya. Mamanya nggak ngotot bisa baru dah bana itu foto mana yang aku kerjakan mana orang mau mana ni. Moyo mwerio ensoko bwakire. Karibu sana. Iya bang. Nono amangan mau kuali ngarama ya. Andi mau ya kuali kota ya bisa main ya basi mau ya ke open gitu. Iya bang. Era isi. Mau ini ada ini itu. Kuaro jaga jaga ada orang ada orang kuali di cuma. Ero kubega di kontrol di. Era kere itu. Ai dewe kari ngano mau di. Ojo como dije diga ale kira, bona ora da banga makuta u era. Era ya ibra ne ri. Mandi no wa da banga eke kiri ya on no na ba to chore te ba ko le ga. Diga si ba ko. Okay. Ibono tiga to be ka ko bu na ki. Kenya ne anya sai. Na ba Kenya bo si yo be da ngere ki ro mo te ra ngere ki kao. Abra ne ko ra tu aga biru ni ya ki tano tamani. Buwana da kobo ogo je buwana ko ya da elina didi kibo bakaya bara didi because to apate ya ba to ba kule aba to abana ba ko to tumuru ko me ya ko rakaya abu da ni ka ko idiria bia mano to mane ko burse yo mo to ko na ri ha aba na chia ba ko da ba da jara da kitari ukio ko koro to kuri sai yo ye koro je na mangana ko ya da obe da kali ba. Okay bia mano. Asante. Abuna otobikera omweri ase chisimema mbia bana sengencho chisa cheito sengencho cha elire sekune 33 chake na Hassan ingana yo mweri yogukorere mambia na rigeria gaseti aiga na rorire teacher service commission ngokorere chi interview chokori ka chi commission na ibere arigeria samaria tayo matabane country ya ikere asokuriringa musamba mwaya naro na nyorire omosiko kurukunga arebo moyo samba mo wakili kurunyamira na are shortlisted kwa interview on Wednesday tariki 3 chinsainya chia mambia elinde gosena ruanerere na era konyora umatese ito nyamira na bosungu bari muna bangi. Okay. Na musabira mayanya sai morembo Yesu motangana umoyo samba taranyore gente kiasuko genda kwa commission ya teacher service commission elinda tokonyera bana bali bali kiru bali bali Amos inje ngotebanga abakenya gusaba gusi bali bakonyara gotutegerera barorere gituraisane na inje karogokia keba na igure nga banyoreire asaniri baga magwagwa egento kyo kanta be ne human representative ya bali toka na inje na bomokondo lekimo tinko bali down bia bana mwancho murigeria sugo sanga tu asangire kuri 12 cheke mambi gwekera bori ngana twikire omwerio
wika area nkina ine tumirane asomurubiriga gwensoko bwa kire gendera kubati mirubirinde yatigira seri tukorigima na koganiri tukorigiretirane Ishmael Mogere. Asante.